premio di 500 florin na gift certificates na Gloria. Pre-aplica ta facil y rapido. Bishita cnbnv.com y chat cu nos. Take off and cashback car loan di CNB. Bo amigo. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó preis. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira Airtec so tinele. Bo ta riba fko bai? Mi por a haya dos loto sinku riba un ticket please? Sigur bo. Yes! Oh, wara, mi tin tres number grata, dos mi a pidi, di como hay un gratis? Pasobra full e luna ta luna di locura. Awel si ta locura di nos tin di los en loco! Luna di locura cu Lotto Cinco! Cumpra dos set di number ariba mesun ticket y ricibi un Lotto Cinco loco completamente gratis. Pa mas informacion bishita Lotto su social media of website. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida! E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un poco compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Aruba un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke pa awe y nos ta cla pa ranca sali un biaha mas cu un otro noticiero yen di informacion pa e comunidad di Aruba y manera semper contento cu abo tambe t'ey hunto cu nos awe. Un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho si bo a come caba. Kòrda bon, e restaurantnan di Red Fish ku ta keda ariba Sasaki na Orange Plaza ta warda ariba bo semper. Nan ta habrí i henter siman ku eksepshon di djaluna. Djaluna Red Fish ta será. E otro dianan, djamars, djaranson, djaweb, djabièrnè, djasaba, djadumingo, nan ta habrí ku un bon piská, un bon mochi di djampou, filèt di piská tambe, tur ta warda riba bo aya na Red Fish. Tambe. Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Pasa un ratu, nan ta warda bo, anto kumindanan ta kuminsá na diesun sinkuenta, saka bo dilanti hopi dushi kuminda, pone den baki pa bo bai kuné i bo dilanti nan ta sak'é. Aroneis, den Li Feng, den Kaya Betico Cruz. Wendy's tin su salada, su baked potato, Galiña hasá, sandwichnan sabroso, nan tin desayuno i despues ta sigui e kumindanan regular. Aya na Wendy's ku drive-thru i restaurant. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines. E ta habrí henter siman, djamar si nan ta será. Kowloon ta warda bo ku un tremendo kuminda. Un fried rice masha sabroso mes ta warda riba abo na Kowloon Restaurant. Nan tin e 203, e 20 30, lumpianan sabroso. E pasa kome tambe un steak a la parrilla, un chicken a la parrilla, kalko a la parrilla, kòt small, yega serka nos, nos ta ei pa yuda bo. 582, 49, 50. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Habrí tambe tur dia ku eksepshon di djamars. Djamars nan ta será. Nan ta warda bo. Dos ochenta djesinku djesinku ta na number di telefon. Nan tin un menu sabroso pa bo. Bo ta eskohé algun dje kumindanan ku nan tin komo special. Bo por eskohé. Bai sinti nan kome trankil òf yama pidi bo kuminda. Subway Eat fresh, eat healthy. Hopi dushi saludabel. Subway ta fresco tur dia. Prepara bo dilanti, cuminda prepara bo dilanti, saca bo dilanti, e salada, e wrap y e sop cu ta bin den diferente tipo di pan, horna den Subway mes. Café Marilí, cumindanan crioyo, net pa nort di e rotonde di Ponton. Einan ta kaminda ke ta situá. Nan ta warda riba bo 583 1889, kumindanan krioyo. Marina Pirata habrí tur dia ku eksepshon di djamars. Anto bo ta sinta riba e pir, seis or djatardi nan ta habri, bo por sinta kome trankil, saboriá un kuminda, un bon piská ku kalkó riba dje den oyster sauce òf piská hent'é, filèt di piská, tur ta warda riba bo aya na Marina Pirata. Tambe mi ke rekorda bo ku kushina di Tuku ta keda na Bubali. Nan tin special tur dia. Platonan ta wòrdu sirbí ku aros, salada, banana hasá. I, naturalmente, e aros i e salada ta varia tur dia. Nan tin preisnan ku ta kuminsá na dieskuater florin pa un plato di kuminda. Mediano, diesocho sinkuenta. I bo ta haya grandi tambe. Nan tin cheeseburger combo ku fries. Nan tin e special di tur dia. Nan tin stobá, nan tin balchi karni, nan tin pechi galiña la plancha, steak a la plancha, grouper filet den sous krioyo, garlic shrimp, ribs hasá, pork chop. Tur esei bo ta haya na kushina di Tuku na Bubali. Bo por yama nan libremente na 568 8566, 568 8566, 587 1781. Kòrda bon ku bo bo por bai ariba nan página tambe, nan page, anto bo ta haya tambe Tur dia e specialnan pa bo sa kiko bo tin ku pidi. Esei ta kushina di Tuku na Bubali 109, pariba di Chens. Aruba su loteria ta keda parti plaka tur dia pa e pueblo. Esei ta Aruba su loteria. Kòrda bon, ku loteria tin e Loto sinku tur djaranson i djasabra. E tin e Mini Mega Plus tur djamars, tur djabierna ku shete florin bo ta gana hopi plaka. Loto di dia ta tur dia bo ta hung'é ku dos florin so. Nan tin wega di katochi, katochi tambe nan tin. Nan tin Big Four, nan tin Lucky Three i nan tin wega di katochi i bo por hunga bo Multi X ariba e katochi, Lucky Three Of Big Four, anto bo ta multipliká bo premionan ora ku bo gana e Insta Cash, bo ta hung'é na bo rebendedor preferí. Anto ke esei ke men? Esei ke men ku e mashin mes ta saka e ganadó mesora, bo no mester wara sorteo. Esei ta Insta Cash. Gana hopi plaka, biba felis ku Aruba su loteria! Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt na Aruba. Marichi Printing ta keda na Gasparito. 586-8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Nan ta print bo shirt, nan ta borda, nan tin tur size di shirt, nan tin tur color di shirt y e cantidad cu bo ke nan tine pa bo na Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan tei for di shete ora i mei di mainta ku un desayuno i un kòfi Amor Perfecto. Un tremendo servisio. Nan tin un sala tambe apart ku ergo ku mesa pa boso bin kome si bo tin un selebrashon, si bo tin un reunion. Nan tine pa bo i nan ta sirbi bo tambe den e sekshon privá ei. Hopi gustá, hopi usá, hopi bishitá Eden Garden. I awor merdia nan tin lunch. I durante dia bo por pasa saboreá un kòfi, un te, loke ku bo kier. Hardcore Fitness Center Hardcore Fitness Center ta keda na Cero Blanco. Bo por hasi ehersisio, tene bo kurpa den kondishon. Esei ta Hardcore Fitness Center. Mashinnan pa hasi cardio, mashin pa train pia, train brasa, etc. Etc. Kòrda bo ariba Sha Wilson Moore, habrí di nuebor te ku diesdos or i mei den siman. Seat cover, tambe nos ta tint glas di oficina pa wanta e damp cayente pafó, nos ta tint glas di auto tambe y tambe nos adultonan mayor ta haya extra descuento. Djasabra nos ta habri di nuebor pa cuator. Mi kier a bisa bo cu bo por whatsapp nos of yama nos 737 39 39 of 731 8198 traha bo afspraak pa nos tint bo glas di auto. Seat cover tambe nos tin pa bo. Ata nan aki na bon prijs. Bingo Aruba tur djadumingo. Aruba ta goza hungando bingo tur djadumingo. Bo por gana hopi placa cu Bingo Aruba. Balente sen. Bo tin cu djis cumpra bo karchi bingo, Setco Boulevard, Setco Essoville, Setco den Caya Grandi y prepara cinco di atardi ora cu Ofe Escudero canta e bola pa bo. Y prome cu e wega cuminsa tin dies bola di suerte cu ta wordo saca, anto si un di e bolanan sali den e rey cu aba gana, bo ta haya extra placa pa cada bola. Esey ta Bingo Aruba. Cumpr'e, hungu'e y gosa cune. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, ta nos serbes nashonal. Tapa kòrá, tur hende konosé. Turista ta biba kuné i disfrut'é, i nos tambe ta bebé. Esei ta serbes Balashi, Aruba su serbes. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Kòrda bon, e ta bini diferente sabor, barbecue, cheddar cheese, Tur e sabornan aki, Pringles e potato chips. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota, yen di energia i vitamina. E mihó ta Purina. Kòrda bon, tin Purina pa bo kachó I tambe pa bo pushinan na kas. P'esei kumpr'é den tur supermerkado bo ta hay'é. Dog Chow, e mihó, Purina. Lucho Towing ta tackle bo auto, yuda bo ku servisio di forklifter i truck pa mudamentu. 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Esei ta Laboratorio Familiar. 583 14 15 pa mas informashon. Hasi bo tèstnan general, tèst pa kolesteròl, pa triglicerides, pa prevení diabetes, hasi bo tèstnan di suku, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. Tur esei ta posibel na Laboratorio Familiar. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino ta e casino cu turista y adultonan ta bishita. Gana placa, wega di jackpot, wega di mesa y disfruta. Molen ta warda bo den siman te cu tres or, den fin di siman te cu cinco or, seis or. Esey ta Molen. Y pafo tin un snack truck tambe y cumindanan sabroso di dies or di anochi. Bo basket, bo sandwich, bo sopi, pan ku bacalao, bo wrap, tur ta warda bo na Molen. Food Fit y Birkenstock ta riba LG Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Bo pasa nan, kier a bisa bo ku bo ta haña bo sandalia, bo ta midi bo pia, nan mes ta midié pa bo, na bo e sandalia e slof perfecto pa bo pia. Esei ta na Food Fit y Birkenstock. Tambe na Food Fit y Birkenstock Bo ta haya tambe e klásikonan di Birkenstock, sapatonan Capri, sapato pa damas, tur tei. Backstage Salon ta keda den Dòkter Herikastraat 26. Number di telefon, 583 35 11. Manicure, pedicure, massage, facial, spa, tur nan ta hasi pa bo na Backstage Salon. Tuma kontakto ku nan awe. La Moderna, pa kus e pueblo di Aruba. La Moderna ta warda bo. Bo mester paña. Tene aki, nos tin paña pa abo ku ta delegá, abo ku ta kurpa grandi, tur size. Nos no ta deskriminá na La Moderna. Nos tin bo pañanan ta warda bo. Bai bishitá nan un ratu. La Moderna ta warda riba abo awe. Bai bishitá nan kaminda chipi chipi tine. Benchi Pik tei kla pa atendé bo ku e pañanan ku abo tin mester. I pañanan pa tur momento ta nos tine pa bo na La Moderna. Kaminda chipi chipi tine tur size. Pa hende hòmber i hende muhé. Pa mucha tambe. Yega serka nos. Do It Center ta keda na Sabaneta, Kamakuri i Super Do It Center na Shaba. Tur material di konstrukshon, tur material pa instalashon di koriente, tur material pa karpinteria, yega bo tin ku yega serka nos. Nos tin tambe un parti di drive thru, nos ta bende skruf, nos ta bende klabo, zink, yega serka nos, fèrf, kwashi i na Super Do It Center nos ta warda bo tambe pasobra nos tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Comestibles, fruta, berdura, carni, pan, bolo, beleg. Pasa un rato na Super Duet Center pasobra nan ta warda ariba bo. Un bintisinco ta e number pa adultonan mayor. Abo ta un adulto mayor, mi kier a bisa bo, bo no ta bo so. Bo no ta bo so. Dikon? Pasobra bo ta yama un bintisinco, nan ta combersa cu bo y nan ta bisa bo unda tin actividad pa nos adultonan mayor, nos grandinan. Yama nan un bintisinco. Wington Home Center ta warda riba bo na Rudolf Arendstraat, tegenover di Top Car. Mi kier pa bo pasa bishita nan. Nan tin un surtido grandi di wasbak pa bo baño. Nan tin un surtido grandi di wasbak pa bo kushina. Nan por arma un kushina kompleto pa bo, ruman. Nan por traha bar di kwartstone, marmer òf granit. Tur esei ta posibel aya na Wingtun Home Center. Nos tin muebles masha bunita mes. Seti sala, seti komedó. Yega serka nos aya na Wingtun. Tambe na Wingtun Home Center kier a bisa bo ku bo ta haya tur kos pa bo bar i restaurant i pa bo kushina. Pasa un ratu nos ta ei pa bo pa sirbi bo tur tipo di weya, tur tipo di bestek. Tur tipo di tayo yega cerca nos, pasobra nos ta warda bo, nos tin un tremendo servicio, pueblo contento cu Wingtun, tur loke nan tin y e prijsnan tambe. Cool Squad ta keda na San Nicolas, Cool Squad ta keda na San Nicolas, anto bo mes sa, e temporada aki nan tin airconan special, Ora bon, pa e tatanan, full luna di juni ta on ku dia di tata. Nan tin special riba airco pa full luna di juni ku ta e luna di dia di tata. Bai buska di bo na Cool Squad na San Nicolas, sinku 68 95 93. Auntie Ann, Ora bo ke Auntie Ann bo ta bai bishita nan i bo ta saborea bo pretzel. Wante. Bo pretzel, bo pretzel! Sí, nan tin bo pretzel pa bo i nan tin pa bo tambe sticks. Tur esei bo ta haya. E lemonade sabroso tambe nan tine aya na Auntie Ann na Alhambra. Bo pretzel di cinnamon, di pepperoni, di jalapeño, di keshi, di hotdog. Yega serka nos i probecha bai ke sticksnan tambe aya na Auntie Ann den Alhambra. Candle oil, miho azeta, butter kòrá, tapa pretu. Den tur supermercado bo ta haya candle oil. Bo tin azeta di motor di auto pa transmission, azeta pa motornan two stroke, tur esey nan ta bende bo den tur supermercado, tapa cora, tapa preto, boter cora, candle oil. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Caminda bo ta mira e logo di Bequil, drenta eynan, cumpra bo numbernan, pasobra bo gana bo ta cobra bon, bon premio. Nan ta bende katochi di dos, tres i kuater sifra. Anto kòrda nan por hunga bo por hunga sorteo di diario, Super Four i Super Five i gana hopi plaka ku Bequi Lottery. Ecotec tin e bakinan di sushi pa bo. Bakinan komersial, residensial i bakinan grandi grandi pa bo benta hasi limpiesa rònt di kas. Esei ta na Ecotec. Un servisio kompleto p'e pueblo. Pone bo baki i bin buska bo baki yen di sushi. Taco Bell! Taco Bell ta keda na Noord, pabou di Caribbean Palm Village, riba Sasaki. Tambe Taco Bell patras di Corte na Kinikini Building y tambe Taco Bell ta keda na Santa Cruz. Tur djamars ta Taco Tuesday. Ke esei ke men? Bo ta cumpra un combo, bo ta agrega un taco pa solamente un cincuenta. Esei ta Taco Bell. Taco Bell ta warda riba bo. Pasa bishitá nan i saboriá bo taco, bo soft taco, bo quesadilla, bo chalupa i tambe bo flauta i bo bai kuné den combo manera ku bo kier. Alto Car tin autonan eléktriko, bin test drive nos nos auto. Ey e bounan van eléktriko ta tremendo. Bo ta haye pa karga, bo ta haye Pa pasahero, bo tin e pick-upnan bao cu awor ki tin un hala ariba caya y nan ta bay bani pan cayente. Anteora ey bin test drive e SUV-nan tambe cu nos tin. Nos mes ta yena tur cos di banco pa bo, mand'e n'e banco cu abo ke deal cune. Esey ta. Alto Car ku ta warda bo riba LG Smith Boulevard. Dolce Express ta keda na Palm Beach, pariba di Local Store. Bo sa ku abo mes por krea bo mes un pasta, no? Bo sa ku e koi ta bai? Abo ta yega bo ta pidi, Ey, mi ke un fettuccine ku galiña òf ku kabaron. Òf mi ke un pene, mekse pa mi ku esaki. Òf mi ke un linguini, mekse ku esaki pa mi. Mekse un kani mulá, nan ta fikse pa bo. Esei ta Dolce Express. Na Palm Beach, number di telefon, 566 35 85, nan ta habrí i nan ta warda bo. I na Kampion semper tin piská. Piská fresko pa bo, diferente tipo di piská pa bo saboriá, bai kuné bo kas, ya bo sa, saboriá bo meta hasé, bo meta trahe hala funchi, Bai ki si bo yo pika temperá, nan tine pa bo, nan tin banana pa bo hasa, ke men tur esei bo ta haya na Kampion. Mainta bo por yega stoma bashí, tende? Pasobra nan tin pastechi kayente, kroket, hamburger, ham and egg, juice, malta, refresco, iced tea. I di mes, e pan dushi ke di dek krioyo, hòrná na kas den fòrno. Tur esei na Kampion nan tine pa bo. Ta exactamente 12 or mas 34 minuut. Así llama un saludo cordial. Bon bini de nos informenan pa hoy Geranson nos dia 5 di juni di aña 2024. Awe nos tin cobertura completo. Nos ta for di Den Haag, Hulanda. Aki rato nos colega Speed Andrade ayera tardi a sali rumbo pa Hulanda. Mientras tanto aki na Aruba for di Landsrecherche ki rato nos a tin nos colega Leo Geerman pa duna nos e ultimo informacionnan di kico ta sucediendo den e caso cu ayera a haya nomber di un flor. Imagina bo, e Ministerio Publico ta constantemente, mi a comprende cu tur aña nan ta scoge un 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 si si ta un mata of flor of un bestia den cual tur e casonan ta haña un nomber deriva di esaki. Nos ta acorda tempo di e avp nan tabata tin nombernan ibis di di cu ta di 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 con ta bisa un parha bo ta tin ibis bo ta tin flamingo, avestruz y despues e casonan aki tur a keda haña otro nomber. Bou di mep tambe bo ta tin cuihi. Diferente nomber mi tin nan tur skibi ki nan nos a compila nan e mi wak mi tin e nombernan y den e caso aki awo a opta pa yam'e portulaca anto esaki ta un un flor mane bo ta mir'e pa colmo e ta un flor gel dus mi ta kere cu gobierno a scoge un nomber di un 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 flor gel. Ku ta pas ku lo e gobièrnu na mando den e kaso aki. Den pasado tempu di gobièrnu di avp a skohe pa nòmber di para. Ta tin Ibis, e kaso di Paul Croes, Avestruz, e kaso di Benny Zievinger, i despues a bin Flamingo, e kaso di Otmar Oduber. Pa e kaso di Alan Howell a skohe nòmber di Diamanta. E kaso di Guilfred Besaril yama Tulipan. Ku tambe ta un flor, mientras ku e kaso di Vacuna Gate tempu a haña e nòmber di Wanglo. Bo ta kòrda? Por kòrda tambe ku e kaso andando kontra eks minister di mep Chris Romero a haña e nòmber di Kwihi. Parse ku Ministerio Públiko tur aña ta skohe un siklo di nòmber ku ta usa den kasonan penal. Asina por mira ku e aña aki ta papia di mata i flor. Pues e e E portulaca ta un flor, un mata cu ta ta saca flor, masha bunita mes. Um, an ta bende na Aruba tambe, by the way. Nos a busca mainta na Fantastic Garden. Anto, um, of ta na un di lugar, mi ta acorda un, di unda nan a bin cune. Pero nos por pone gel ku berde aki den pasobra nan ta bai sali ku e green screen. Pero nos tin si pa dekorá nos ofisina kuné pa nos keda kòrda riba e kaso ku ta andando. Ayera práktikamente henter e notisiero tabata basá riba e último desaroyonan di inval ku a kuminsá for di nuebe or di mainta na Dimas, despues a bai tambe na Kokolishi na bestuurskantoor. I tambe a bai na un kas na Barcadera ku ta kas di e un di e sospechosonan ku ku ta detení tambe. I despues di esei tambe a bai na kas di mama di minister Glenbert Croes na Comana 84. Nan ta buskando atministrashon di e fundashon di Glenbert Croes, e fundashon polítiko. I e mama a bisa ku kinan no tin nada. E ora nan a bai na e ofisina di e ruman. di minister Glenbert Croes y den e caso aki a kere nan te atardi a bay cu ta supone computer cu cu tur informacion cu ta necesario den e casonan aki. Ta un caso cu a cuminsa segun Ministerio Publico di basta tempo caba tin mas cu un aña andando awoki el a desemboca den e partinan aki di detencion. Of, sí, inval i detenshon. Mi ke bisa sí ku tin poko similaridat i i e por ta hasta un tiki peligroso. Mi ta spera ku no tin un eror den e kaso aki pasobra Ministerio Públiko ta bisa nos ta investigá entre aña 2020 ku aña 2022. Esei ta loke Ministerio Públiko ta bisa. Dus dos aña nos ta chèk. Nos ta chèk tur kos. Dos aña nos ta nos ta chèk. Pero Gabinete Wever-Croes Uno, hunto cu Otmar Oduber di por y Rudy Lampe di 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 red, a sinta di 2017 pa 2021. Gobierno cay, enton a tin eleccion na juni si mi ta equiboca, y e gobierno Gabinete Wever-Croes dos a instala, a huramenta na september 2021. Ke men De facto, pa ora Glenbert Croes a tuma e cartera over di integracion cu tabata bou di Andin Bikker di por, ora cu el a tum'é over, ya caba ta na final di 2021, pa prome cu bo cuminsa traha a bira 2022. Y si bo mira e sospechosonan envolvi, Raymond Arends ta hende cu a bin di Andin Bikker. Y Raima Croes ta prima di Jocelyn Croes, awendia ta director di Aruba Huis, pero e a bira gef men despues pa por, e a bin cu su prima, pone traha cu Andin den ministerio. Ora cu Andin a baha como minister, ora cu mep a laga Andin for di lista y saque for politica, e prima keda atras, ora gobierno a cambia cu Glenbert a bin, e prima bay. Dimas, ke men e no ta coordinador. Esun ku si ta coordinador ta Elena Dorotal. Mep, mep, Glenbert, Glenbert. E ta un di su hendenan. Pero e dos otronan no ta di dje. Aparentemente nan bay ruim op e lessenaar di Edgar Arends tambe na na Kokolishi ku tambe tabata man derechi di Andin. Tabata chef de bureau di Andin. Tabata su coordinador den parlamento pa añas di Andin. Awo si mi mira ken ta e sospechosonan, ku ta dos Venezo un venezolano ku un venezolano, ta di kompania Pelka ku ta e doñonan di Hyatt Place. E hende tampoko segun mi no ta, nan ta bin di otro partido. Ta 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 segun mi ta e famia Cano ta doño i nos tur sa ken famia Cano a sostené. Pasobra ta e ta públiko, tur hende sa. I e hòtèl a keda kla promé ku 2021, ke men si a regla pèrmiso òf tin reglamento di pèrmiso, lo loke mi ta purba splika ta e kos straño ta ku e ta hopi serka i i i mi tin miedu ku i mi nan a manda mi kinan por ehèmpel no ta un foto bia bo tin ku wak e bon mi duna alat di bia tambe pa segun mi ta papia boso tambe por mir'é riba pantaya e Andin Bikker i Glenbert Croes tur dos tin un fundashon politiko. Pero mi no sa si ta cuanto suerte bo tin of ta mala suerte bo tin. Pero esun di Andin Bikker yama Fundacion Union ta Haci Forsa. Union ta Haci Forsa. Su fundashon ta inskribí na Bucuruy 52 B na Alto Vista, segun dokumento di Kámara di Komèrsio. Maginá bo ku doño di kas Bucuruy 52 B a informá nos ku akinan no tin niun fundashon. E no konosé Andin Baker, e no konosé niun di e hende ni, e no sa kon ta usa su adrès. Paso e no tin nada polita, e ta hür e kas pa kolmo. Ke un hende a usa adrès robes pa e fundashon di Andin. Pero esei no ta e problema awo. E problema ta ku e fundashon di Glenbert Croes yama Fundashon Union Ta Forsa. Ke men den dos fundashon ku nòmber kasi idéntiko, e úniko palabra ku ta diferensiá nan ta e palabra hasi. Andin ta bisa Fundashon Union Ta Hasi Forsa i Glenbert ta bisa Fundashon Union Ta Forsa. Dus pa bo mira ku masha fásil ami por bisa ami a hasi un transfer pa Fundashon Union Ta Forsa. M'a paga nan. Pero bo ta sigur riba kua kuenta bo a pas'é. Pasobra ta masha fásil. Si mi bisa ku m'a pasa plaka pa tal fundashon na banko mester tin un un transfer ta drenta. Di akuerdo ku Minister Glenbert Croes e no tin kontakto ku Pelka. E no konosé hende ni, nan no a patrosiné ni promé ku elekshon binti 21, ni durante i no tin kontakto ku nan despues tampoko ora ku el a bira ministro di integrashon. E ta sinti ku e koki mester ta un kibokashon. Pero si tin kibokashon òf no, Ministerio Públiko lo saka afó den e siguiente dianan pasobra masha lihé bo ta kohe kuenta bo ta bisa di ki foi Kuenta di Patrick a sali shen florin i e ta aparesé riba kuenta di Glenbert. Ta masha fásil pa chèkè. Ta banko tin ku saka e statement tantu di e kompania komo tambe di e fundashon polítiko i ora i por desifrá pa ta sigur si ta Gembi a haña sèn di Cano òf ta Andin lo su su fundashon lo a haña sèn di kampaña. Ta masha fásil pa chèk. Awor un di e personanan detení pasobra tin tres detenshon. Tin tres detenshon. Un di esunnan detení den e kaso aki ta e CFO òf e direktor finansiero di Pelka. Ke men esei ta hasi ku obviamente nan ta buskando, nan ta bayendo tras di tras di sèn, tras di plaka. Dus pa mira, ta komo mi ta bisa semper den notisia mèrdia, bo tin ku follow the money. Asina bo follow the money, bo ta bai yega na esnan. enbolbí. Pero e ora e tres personanan laga mi hañ'é serka kinan pa mi pa mi splika bo e e e nòmbernan. Bo tin un persona ku a kai será kaba dos aña pasá. Esaki ta e persona Nedilia Dabian. E ta nasí na Colombia, tin 53 aña di edat. Nedilia Dabian a kai será den kaso di soborno tempu di e kaso di Radican. Ku tambe reglamento di permiso ku torna ku bolbe. Dos aña despues a te ta será atrobe. Esei ta e kaso ku nan a bai na Barcadera i nan a keda basta largo. Pero huntu kuné a detené tambe un venezolano yamá Neisy Palma Villega, Neisy Palma Villega, i un otro venezolano yamá Giancarlos Franzoni, Giancarlo Franzoni. E dos ultimonan aki ta desendiente italiano. Nan tur dos ta traha pa e kompania Pelka Development ku ta doño di edifisio di Hyatt Place dilanti aeropuerto di Aruba. I si bo mira e detenidonan aki, anto bo tin ku komprondé ku dos ta kliente, dos ta venezolanonan ku ta pidi permiso. E señora Dabian, e kolombiana Dabian, ta e tramitadó. E ta tramitá. Dus e ta kobra bo pa e bai regla pa bo haña bo permiso. Esei en si no tin nada malo. Pero si bo sigui e investigashon, obviamente awoki a detené e e esunnan ku ta pidi pa e fabornan aki, òf esunnan ku ta paga aparentemente, e sospecho ta, sospecho, pero ainda no tin niun detenshon di esun ku a tuma. Pasobra ainda ta e tramitadó i e dos klientenan. Falta pa detené kendenan a tuma, ken na Dimas òf na ministerio a tuma sèn. Si ta esei ta e sospecho. Ku tin soborno, nan ta akusá nan asta di ta manehá un organisashon kriminal, imaginá bo. Dus e ora tin tres persona ku nan di wou riba dje, m'a komprendé dos di nan awe mainta a haña ontzegging toegang na Dimas ku ta Iraima Cruz i Sandy Dirks tambe. Ku no ta riba e portretnan, pero e tambe a haña ontzegging toegang, anke i mi a komprendé tambe e ora bo tin Raymond Arends, ami no sa di unda Raymond a kai den dje, paso di akuerdo ku gobièrnu e no ta trahando pa minister Glenbert Croes. Minister Glenbert Croes ta bisa e tabata traha ku Andin, tempu di Andin Bikker, ora ku Andin a sali for politika i minister Glenbert Croes a asumí su e funshon pa di dos biaha, Raymond Arends no a sigui kuné, segun nan ta splika. Awo, di otro banda, ayera mi a mira pòtrèt, mi ta kòrda na unda, kaminda bo ta mira si ku Raymond Arends ta tabata hopi pegá ku Glenbert, ta bisti ful na gel, na na G5, ta kampañá ku Glenbert Croes. Ke men Raymond Arends ora ripará ku Andin Baker no ta sigui den polítika ku mep a hak Andin, el a baha su bandera di por bai mesora ku mep. Na Holandes nan ta bisa, hij, hij koos eieren voor zijn geld. Dus el a dici, ah, Andin ta morto, wel, awor ta cu Glenbert mi ta bay. El a campaña duro cu Glenbert, bisti full na geel, etcetera, ke men bon por bisa tampoco solamente cu, ah no, esaki ta hendenan di Andin cu a pasa pa Glenbert, paso e hendenan di Andin, ora cu mep a kibra e pia di Andin, e mep bisa su hendenan, awel bay vota pa Glenbert y sigui cu Glenbert. Ke men e ori Ta e e grupo a bin di tempo di Andin pero nan a bira mep, nan a bira Glembert y awor nan ta cu Glembert. Pero den e caso di Raymond Arends e no a sigui. Dus awor tin bia bo no sa kiko e hende ki ta haci of kiko e hende ta pidi. Riba caya nan ta papia cu Raymond Arends lo tin un negoshi di un uitzendbureau cu ta trece hende for di Colombia pa Aruba. Nos no sa si ta berdad. Asina caya ta papia. Dus si bo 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 Raymond Arends ku ta bin ku hende di Colombia i bo pone señora Dabian Banijé ku ta tramitadó, anteori bo por kuminsá hasi poko recherche-werk i bo tin ori Pelka ku ta un hòtèl i probablemente mester permiso. Anteori bo tin ku bai mira e ori ta ken den Dimas ta tuma kamber por nada òf sèn a kambio di permiso. Nos no sa. Di acuerdo cu nos tin cu, awor cu mi ta kere Ministerio Publico ta investiga, pero solamente e, e, bo pone hendenan bandi. Y den e caso aki, bo tin e señora Dorotal, cu no ta deteni, pero ta supone tambe ontzegging toegang. E ta coordinador di Glenbert Croes, e tabata chief of staff den e prome periodo di, di Glenbert, di 2017 pa 2021, y di di dos periodo nan no a haci chief of staff mas. Pero e tin den. Dus e e ta un hende di Glenbert. Ke men hasta si bo bisa por sa tin un konfushon, nan a konfundí e fundashon di Andin Baker ku Glenbert Croes, pero e ora un persona klave den bo ministerio ta un sospechoso. Dus i esei no ta hende di Andin. I ta kono ku mi ta kere den e siguiente oranan, dia, lo bin klaridat di kiko ta pasando aki den. Un kos si, esaki ta un mancha fastioso, un mancha skur riba henter e gobernashon i lo mester tuma desishon lihé kiko ta bai sosodé. Pasobra ta dos kos ta pasa, òf nos a sigui business as usual, bisa manera ku minister Glenbert Croes a bisa ayera, e ta pone tur, e ta pone duna tur koperashon pa por hasi investigashon. Esei eigenlijk ta un speech politico si, paso bo no por keda sin cooperá tampoco. Señor, polis a detené bo bai ku bo por stroba un investigashon, pero ya ta nice pa bisa nos a otorgá tur cooperashon, tur informashon nesesario pa investigashon. Masha bunita. Pero e ora kiko di pasa? Paso awor ta bin e aspecto politico. No ta esei mi mester bro. Minister Glenbert Croes ta keda den funcion of Minister Glenbert Croes ta bisa boso kiko? Pa e investigacion andando mi ta hala atras, mi ta bai of mi ta tuma mi retiro. Boso caba laga mi sa. Pero by then mester tin claridad si si ta tras di Glenbert Croes nan ta Of si tin un bruha bruhamento ku e fundashonnan. Pasobra ta dos fundashon kasi idéntiko, ku un palabra ku yama hasi ta diferensiá e dos fundashonnan. Anto mester wak sigur si ta einan bo ta òf tin un konfushon. Pero si ta einan bo ta i bo ta kere ku Glenbert Croes a peka na integridat, e ora ta dos kos. Òf Glenbert ta tuma su desishon su mes òf mep tin ku tuma un desishon. Si no, i aki ta bin bo ta bisa e aspekto polítiko, si no bo tin Ursel Arends ku tambe por tuma un desishon. Pasobra E ta ministro di integridad, e ta e ta e partner di mep y e partido Raiz mes a haña basta sla ultimamente den den diferente asunto cu e no a mustra nèchi y y y den e caso aki e homber ki me Ursel Arends ke serbes den man esei ta un deuk basta bon pa su mesun imagen y di su partido mientras bo tin un Geoffrey Wever cu ta bon para ke men Raiz por bisa ey bo sa kiko ya cu mi ta mal para mi ta benta e gobierno abou pa rasonnan di integridad y mi ta supuestamente e ora mi ta crece. Por ta mi ta haña un asiento aserka of mi ta haña mas voto. Anto mep ta keda fastioso paso gobierno kai paso nan no ta integro. Bo por bisa ya bo tin kaso riba Chris Romero, bo tin Guilfred Besaril y si Glenbert Cruz bira sospechoso paso ainda e no ta. E ora bo ta e ora mep nunka mas por usa e palabra universidad di korupshon den avp paso bosnan a bira e hogeschool awo. Bosnan a avansa, bos a surpasa avp. Y si a lubida bisa Otmar Oduber tambe ta sospechoso. Y Otmar ta bin di gobierno di mep. Ke men ya bo ta bay na di cuatro hende caba. Ke men bosnan a dobel avp. Y e ora y Raiz por bisa boso kico mi ta crece. Pero si Raiz tambe bisa mi ta keda keto, ban laga e koki bay, duna Ministerio Publico un chance, ya nos a sigui business as usual. E bo por hañaba ku bo ta bai down the drain bo tambe ku nan. Pero un rato pasá, un par di minuut pasá, Glenbert Croes, minister Glenbert Croes a kaba di emití un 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 statement. Ayer el a duna un, awe el a bolbe duna un. Nos no sa si a bin algo nobo den su statement, pero e tin un mensahe ku e ta duna komunidat. Nos a pidié pa un entrevista, pero el a preferá di bisa, bo sa kiko, mi ta bai graba un statement, anto tur hende ta haña meskos. Ta bon, pero laga nos skucha kiko Minister Glenbert Croes su opinion ta awe ku ta un dia despues ku a tira inval na su kantor na Cocolishi, a bishita kas di su señora mama i a bishita i a tira inval na ofisina di su ruman hòmber ku ta e tesorero di e fundashon politiko di Glenbert Croes. Na henter nos digno pueblo di Aruba, Mi ta ta deseá di hasi reflekshon aki despues di e dia di ayera pa loke ta trata e susedidonan, e notisianan i obviamente e investigashon ku ta tumando lugá ku ta denominá Portulaca. E ta un investigashon ku ta data di aña binti binti pa binti 22. Manera tur hende sa, m'a bira minister di Integrashon na novèmber binti 21. I p'esei mes ora ku e susedidonan, investigashonnan a kuminsá, inmediatamente mirando kiko ta ta semper mi intenshon for di 2017 ku mi a kuminsá komo minister, kontinuando ku e ministerio nobo ku mi ta liderisá na 2021, inmediatamente m'a instruí ful koperashon ku e investigashon ku Ministerio Públiko ta hasiendo. I laga mi konfirmá mi konfiansa pleno den e imparsialidat, efisiensia i efektividat di e investigashon di nos Ministerio Públiko, pasobra solamente a traves di investigashon nos por esklaresé dudanan, esklaresé erornan ku ta wòrdu kometí, pa kual p'e maneho nobo ku mi ta hibando, p'e kambionan ku mi ta tresiendo den e proseso di otorgá permiso, den e maneho di integrashon ku mi ta hibando, unda ku mi ta hibando un maneho ku mas humanidat. Obviamente, ora bo ta eksigí integridat, efisiensia i transparensia den henter e proseso di permisologia, No ta tur hende ta gusta, pero mi ta kere ku e bon kondukta, e bon proseder di nos departamentonan di implementando e maneho ku mi ta hibando, nos lo sa di vense i sirbi e interes di nos pais. Obviamente reflekshonando riba e susedidonan di ayera, durante investigashon nan a bishita e kas unda mi mama ta biba. ku ta Cumana 84 ku ta unda e Fundashon Union ta Forsa ku a wòrdu lantá pa kampaña di 2021 ta registrá. Ora mi wei te señalamientonan di personanan òf empresanan, obviamente hopi lihé mi por yega na e konklushon ku nan no tin nada di haber ku e fundashon ku kual a wòrdu lantá pa mi kampaña i ku desde 2021 despues di elekshon ta inaktivo. P'esei mes, ban laga e investigashon tuma su kurso, e investigashon ta andando, nos mester duna ful kooperashon na e investigashon i mi ta sigur ku na e momento ku e investigashon keda kla, nos tur komo pais i komunidat lo keda kontento ku e klaridat ku e investigashon aki lo trese. Esei pues ta di e kaso aki Minister Glenbert Croes e ta reitera su konfiansa den Ministerio Públiko i e ta spera ku pronto por bin klaridat. Awor mi a bisa bosnan di e fundashon. E fundashon Union ta hasi forsa di Andin Bikker i e fundashon Union ta forsa di Glenbert Croes. Pa colmo, mi cay riba dje, pa colmo nan number di Kamer van Koophandel, nan number di registracion, nan KVK number, ta sigui otro tambe. Ke men esun di Glenbert Croes ta 1564, 1564, y esun di Andin Bikker ta 1565, 1565. Un kos, un un sifra ta kambia. Ke men hopi similaridat. Atrobe, mi no sa si esei ta un un konfushon, no, pero e ta un dos fundashon ku ta kasi idéntiko. I mi ta kere esaki ta un krítika konstruktivo pa Kámara di Komèrsio. Bosnan a drumi i bos a basha awa la permití dos fundashon kasi mesun nòmber. Pasobra tin ki ora bo bai ku un nòmber pa un negoshi, Kamer van Koophandel ta si masha moeilijk. No, e nòmber mester bisa kiko, den e nòmber bo hasi spikí, si no no ta aprob'é. Awor ta ken a aprobá e dos fundashonnan polítiko kasi meskos i ku ta sigui otro na number tambe? Boso no por a premirá ku un dia e koki ta bira un problema i ta bai bira algu strafrechtelijk, hudisial. Pasobra tin hende ta hasi donashonnan polítiko i awor Ta bruha si ta e fundashon A of ta fundashon B a a haña sèn. Pasobra ta pa kolmo dos polítiko ku a sigui otro den e funshon di ministro di integrashon, ku ta un ministerio bou kual Dimas ta resortá i ku den e kaso aki ta e minister ku ta otorgá permiso, ke men e tin e poder pa otorgá permiso i pió ainda si den kampaña el a haña sèn. Pasobra esei ta loke pasa den, por ehèmpel, den investigashon tempu di eks minister Paul Croes. E hulandesnan den investigashon por bira hopi kreativo i hopi biaha no ta komprondé tampoko e esensia i e kultura polítiko na Aruba. Mi no ta bisa ku e kultura ta bon, mi ta bisa ku asina ta si. Ke men si bo bisa ku un ta robes, Hesus, koyá, mi ta kòrda tempu di Paul Croes, un komersiante regal'é un wea di sòpi. Un wea di sòpi pa parti ku su ku su kolaboradornan, boluntarionan ku ta yuda e kampañá bishita kas pa kas. Ora nan kaba nan dan wei sòpi pa nan por bebe, nan no por kome wei sòpi. Despues e hòmber pidi un permiso el a hañ'é, e fiskal a bisa, aha, dor di e wei sòpi bo a duna e hòmber un permiso. Kama, di tur permiso, ta bon pa boso sa esaki, di tur permiso ku hende ta pidi na Dimas, 10% ta wòrdu nengá. 10%. Ke men 90% ta haña permiso. Ke men ta tur hende ta haña permiso si bo pidi i bo ta kumpli ku tur kos. Awor nan ta bisa bo si, pero esei ke men ku si bo ta un negoshi i bo ta pidi permiso di di permiso pa trabou of di estadia, hamas di bo bida bo por sponsor un partido politico, ni cumpra un un karchi bingo, ni car wash, nada, ni barbecue, paso mañan bo hay un permiso, nan ta bay bisa bo, aha, bo a paga p'e. Ke me e ta algo ku si nos bisa bo sa asina mester ta i bo ta haña fiskalnan hulandes ta bisa no si bo tuma algo no mag ok nos ta agri riba esei pero nos mester mira manera Hulanda si e ora e gobièrnu mester patrosiná e partidonan polítiko pa nan bai kampaña paso e realidat bèrdat ta na Aruba i esaki ta un mi ta bisa pasobra mi ta sigur tur hende di akuerdo ku mi tur partido polítiko. ta hasi fundraising. Tur. Tin ta hasi barbecue, tin ta hasi car wash, tin ta awor awendia na na moda ta bingo. Tur forma pa nan por recauda fondo. Y e ori bo no por duna, bo, si abo bay participa den un di evento nei, ba cumpra un buki, ba sostene, ba hasi kico, anto e ori bo por pidi permiso. Anto esey ta bira un problema y e ta un problema caba y awoki e ta keda crece manera mi ta ripara aki, pero mientras tanto mi Mi colega ta cla caba y nan leu di nos e ta mane Serafina den jet. Aki nan nos ta mane map. Tempo y map nan ta bisa join map and see the world. Pero esaki nan a join 24 ora and see the world. Ke men Speed Andrade ta nan directamente for di Den Haag. Hermano con cos ta? Ma mira portret awor di poco parlamentario ta shop. Mi ta spera a bon bay pa shop no. Bisa nan ba bin pa traha. Contami. Bon, Bon Patrick, manera semper un felis tardi, felis merdia. Manera semper ora ku nos yega nos ta touch down i nos ta ranka sali. Nos tin un otro kultura ku nan. Nos kultura ta ku nos ta bin ariba nos gastunan pasobra nos a bin pa traha i esei ta netamente loke ta pasando. Ya kaba nos tin diferente entrevista hasi awe, mi a yega un par di ora pasá, sinku ora pasá. Pa mi baha e avion, pa mi koe mi maleta, pa mi koe trein, pa komo na e prome stashon ya trein a mester a para tur hende mester baha pa nos pasobra e no ta sigui, tin un problema di storing, ata nos ta bai kohe un otro trein trobe pa nos sigui yega Den Haag Centraal pa nos por kana yega na nos hotel prepara. Pa e pueblo por haya sa y haya reaccion tambe di politiconan di Aruba cu ta aki ariba loke ta e Portulaca. E nomber ta facil pa mi corda paso mi ta corda riba Portugal, ta portugues mi famia ta, mi a nace na Aruba pero mi tin sangre portugues, e ta masha facil pa mi corda e nomber di Portulaca den e caso aki. Patrick Urata asina aki ariba henter e asunto aki, mi a cuminsa manera haya un debor. Un haya manera ku sa sinti mi mes manera un tiki fastioso dikon pasobra mi ta sinti ku politiko gobernantenan na Aruba gobernantenan na Aruba a kuminsá bira kobarde kobarde dikon pasobra mi ta mira un prome minister ku no ta duna kara awor ki Glenbert tambe ta bira ta duna statement tras di statement. Nan ta den un pará, den e kaso aki nos amigo Glenbert Cruz ta pará memei i rònt di dje tur na kandela. E no a kima ainda, spera ku e no kima tampoko. E ta mustra bon kla, e ta bisa públikamente ku e ta koperá shen por shento, el a pidi pa tur hende koperá i ke no ta envolví den e kaso aki. Pero esei no ta nifiká ku bo no mester bin duna kontesta ariba preguntanan di prensa. I e ta konta tambe pa Prome Minister. Mi ta konsiderá Prome Minister un un mandatario super kobarde pasobra bo ta kore pa reporteronan di binti kuater ora. Bo ta bai bisis kantor, bo ta pone bo hendenan pone un kamera ku un mikrofon, anto bo boso papia. I pa boso laga pueblo skucha loke boso kier. Boso un tei pa kontestá pregunta. Momentonan aki ta momento ku boso mester para meimei den un fire lane anto wanta e preguntanan i kontestá e preguntanan pasobra bosonan no kier wòrdu kuestioná. Pasobra boso ta hunga komo e gobièrnu òf Evelyn Wever Croes ta hunga komo e mihó gobièrnu, el a tilda tur hende di ta korupto tur tempu i awe E ta pará kaminda i a kaba, manera bo menshoná korektamente un rato pasá, den su gobernashon, bou su liderazgo, kuater minister, òf tres sigur, awor ki tin un ministerio hopi hopi na kandela awor aki ku ta ministerio di minister Glenbert Croes, kaminda tur rònt di dje hasta nan a bishitá E kas di su tata defuntu, ke men nan ta hopi serka di rònt di dje, kandela ta rònt di minister Glenbert Croes, e ta para fuerte ku e no tin nada di haber ku e kos aki, spera esei tambe, pero esei no nifiká ku bo no por kontestá preguntanan ku mester bin den bo direkshon. E ta konta tambe pa e prome mandatario ku ta hunga la la Virgen de Guadalupe, la monha. De kokolishi, e seur di kokolishi, ke men e ta kana hunga fini tur kaminda, kana hunga seur tur kaminda, e no sa nada, nunka e hasi nada, e ta un santo, awor e ora si bo ta un santo bo tin ku para kontestá pregunta di prensa, pasobra bo sa ku nan ta pone bo bou kandela. I esei ta loke bo no kier na momentonan aki. Bo ta kore, pero bo no por kore largu, pasobra nos tin ku topa bo un kaminda. I pueblo ta vòlg boso tur, i kaminda ku nan wak boso, nan ta yama nos. Anteor nos a yega ku mikrofon riba bosonan, pasobra awe mes, meskos ku Mark Rutte, awe prensa a top'é ta kana i nan a bai entrevist'é, i segun e ta kana nan ta entrevist'é, meskos ku nos ta hasi na Aruba. Of, sorry, meskos ku bintikuater ora i su reporteronan ta hasi na Aruba. Pasobra imagina bo, Patrick, ku ayera Aruba na kandela. Notisia ku kuminsá for di mainta i tabata e tópiko te ku anochi i awe e ta keda e tópiko di dia. E enval aki di Portulaca. Anto bo ta kere ku ta bintikuater ora so a karga un kos asina aki. Bo tin bisa mi ku e notisia aki tur otro media ta sinta warda ora Ministerio Públiko manda un komunikado pa nan? Lagi nèk! Definitivamente bosonan si ta ariba payroll di gobièrnu pa asina boso aseptá i ni sali. ni un rato pa atende e asunto aki kaminda tin masha hopi enval. Na tur enval bo ta haya tin biaha reporteronan presente. Den esaki seis enval. Nan no a yega ni na un di e envalnan aki. Esei ta bisa hopi kaba unda bo sta para i kon bo stan ta atende ku situashonnan politiko ora ku bo stan ta haya manteka huntá ariba boso lepnan. Pero biniendo bek ariba loke ta e kaso, mi ta spera ku Prome Minister Evelyn Wever Croes stop di ta un kobarde, sali i enfrenta e preguntanan ku ta bini den su direkshon, pasobra bo no por djis para den bo kantor tira un statement anto no kontesta. Ku presidentenan di Merka mes bo ta haya shen miembro di prensa ora ku kos ta na kandela sintá den nan sala. Pa los e preguntanan ku bo gusta òf nò, e preguntanan ta sali den bo direkshon. Preguntanan ku bo gusta, preguntanan ku bo no gusta, bo tin ku kontestá nan. Pero no un akto di kobardia kaminda awor aki bo sa ku kokolishi ta na kandela, anto bo ta djis pone un statement pa laga pueblo skucha loke pa bo bo ke pa nan skucha. Siendo ku tin preguntanan ku no tin kontesta riba dje ainda i ku ni a wòrdu hasí ainda ni pa nan wòrdu kontestá. Pero moviendo awe, manera bo por a mira, nos a aserká algun parlamentario, no di mep, pasobra di mep nan ta kana tur huntu den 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 stat, ta keiru, shopping, etcetera, pasobra pa nan ta e ta un trepe ta, e ta un snoepreisje. Nos a bai vigilá nan wak. Cuanto reunion nan lo tey den durante EPCO, nos ta bay volgen tambe, pasobra nos lo sigui bin otro reunionnan caminda nan ta disparce. Pero nos lo ta, nos a logra algun entrevista y pa colmo ariba e mesun tema aki di Portulaca tabata necesario, pasobra mientras cu tin razianan ta tumando lugar na Aruba, e parlamentarionan cu a bin atende EPCO den e caso aki tabata den avion biniendo Hulanda pasobra aki EPCO ta bai ta. Ta aki ta bai ta, mañan ta bai tin e prome reunion, pero tripartit kaminda Sint Maarten, Aruba, Kòrsou lo ta huntu pa fiha un posishon. Ta bai tin diferente tema riba salubridad públiko, ta bai tin temanan riba geschillenregeling, esaki ta un ku ta kaba nunka mas. Y y otro temanan tambe. Mañana lo ta na Mercure Hotel for di mainta. Nos lo busca reaccion di entre otro Misha, nos lo busque, ni ke sconde, ni ke core, lo mi keda nan te ora ke sali pa mi puntre su reaccion ariba loke ta e asunto di porculata, eh, portulata, portulata, portulaca, portulaca, portulaca. Y tambe lo mi busca reaccion di e parlamentario di mep ariba portulaca. Aparentemente ya caba eh, meneer Vrolijk, presidente di parlamento di Aruba bisa cu ya el a pone su cor riba Facebook caba e no ta bay reacciona. Pero nos no ta yega cu camera cendi, microfoon cendi y manera nos a traha semper nos lo pusha y bo papia o bo no papia pa nos. Esei ta konta. Bo papia ta konta, bo no papia, tambe e ta konta. Pero awe nos a disidí, Patrick, di buska nada mas i nada ménos ku e e parlamentarionan ku nos a topa, entre otro, nos a papia ku Mervin Wyatt-Ras, nos a papia ku Meneer Dowers i nos a papia tambe ku Marisol Tromp. Anto nos a kuminsá na Mervin Ras pa e duna su promé reakshon ora ku e tabata den avion biniendo Madre Patria pa atendé reunionnan di trabou, ora ku nan ta bahando na Schiphol ya kaba tur tur adrès a haya bishita na Aruba. I nos a puntr'é bo a vòlg e nius? E di kon por laga riba bintikuater ora bo a vòlg tur nius i nos a puntr'é kiko ta bo promé reakshon ariba e situashon di inval atrobe pa di pa di dos biaha kaba den e gobernashon aki segun mi òf ta mas ku nan ta drenta kokolishi hasiendo investigashon bou liderazgo den e kaso aki mientras ku Evelyn Wever Croes ta lider di gobierno kon nan a drenta kokolishi atrobe mientras ku e ta lider di un otro gabinete. Men awor aki si ta bon ya pa hopi tempo kaba e mep a krese bai i no tin empate mas ya mep a bira a pasa kaba den investigashonnan di korupshon durante gabinete di Evelyn Wever Croes i relashoná ku esaki nos a buska e ora ei riba Portulaca nos a buska e prome reakshon di Mervin Wyatt-Ras. Mucha parlamentarionan ku ta presente akinan nos ke tende nan reakshon. A teki pabo Aruba. Durante e reunionnan ku nos ta tin ku a wòrdu yamá e tempu ei dor di e frakshon di mas huntu ku mi persona di frakshon di avp i nos a diskutí esaki i nos a presentá na e momento ei a base di tur lokual a wòrdu trese padilanti un moshon di deskonfiansa kontra e ministernan aki. Esaki tabata e di dos moshon di deskonfiansa ku nos frakshon a presentá i ku bo ta bisa ku e frakshon ku tin ku sostené e minister ta rechasá. I awoki bo ta mira ku ta hasi un inval. Mi ta kere ku na momento ku bo ta hasi kos ku no ta bon, hustisia ta kai aden i por mira e kaso ku señora Cathy Paskel a entamá kontra gobièrnu durante e òf ora den e verediktonan bo por a mira riba diferente puntonan ku e minister no a aktua bon i ku lokual ku e bo ta bisa e tempu e direktora ta duna komo Konseho e minister ta pone banda di dje i ta tuma un otro desishon. Ke mensaki ta nan ta djis ehèmpelnan chikito pero awoki tin kosnan ku ta pasando, mester por tin kosnan ta pasando i naturalmente hustisia mester kana su hasi su trabou i kana su kaminda. Mi por bisa ku tempu ku tabata e kaso ku e personanan di parti di avp a hasi henter un un esena yama nan pa yama nos te ainda. Pa korupto, ku nos ta sostené korupshon. Tur hende ta haya bo ta bisa insulto di parti di e prome minister i awor mi ke skucha kiko kiko ta su deklarashon, kon e mes ta reakshoná. Tin diferente kasonan ku a tuma lugá, esun di Aruba Huis, bo tin tambe e kaso di fraude ku vakuna, semper eseinan a wòrdu tapá, skondí bou tapijt. I awoki bo tin un otro kaso i ban wak nos tin un te asta un ministerio di integridat ku eigenlijk bo ta verwagt mas di dje i e mes ta haye envolvi den un kaso unda ku el a gewoon kana bai ku bibida i e no a responde manera ku mester ta e mester a ke men un minister ku ta di integridat bo no por hasi kosnan ku ta ku ta kontra di lei bo mester por para bo mester tin un sorto di maatstaf ku bo ta midi tur hende mesun kos i ta parse na Aruba ku e midi ta ta konta solamente pa un un banda i awor ki bo ta mira ku e onderzoek aki ban wak si kon e onderzoek aki ta bai pero mi ta kere ku e minister tabata tin diferente reklamo ku tabatin riba dje. Ami mes na varios ocasion a cuestion'é en cuanto cu e mes ta firma e permisonan, e no ta laga pa e esnan cu ta traha einan firma nan. Esaki ta un cos cu ken ta, semper mi a puntra ken ta control'é? Ken ta controla ora abo mes tin cu firma tur cos? Anto awoki, ya, ban wak con e investigacion ta bay. Mi ta kere cu awoki pueblo por mira cu un medaya tin dos banda y cu ora bo ta midi streng cu bo ta kere cu abo ta esun cu ta punta dede riba otro hende, awoki bo sa kico? E dede ta wòrdu puntá riba bo tambe. Dus mi ta kere ku Aruba mester meresé mihó. meresé un mihó gobièrnu ku esaki i awoki ta sali na kla ken ta ken. Esei ta pues e palabranan di Mervin Wyatt Ras, miembro di e fraccion di avp, riba su prome reaccion cu kinan ta opositornan politico di gobierno ta esnan cu ta treciendo informacion relaciona cu investigacion caminda atrobe e teamnan investigativo ta drenta no solamente departamentonan di gobierno pero tambe den cas di gobernacion di Aruba y esaki sigur ta un bofta fuerte den cara di den cara di gobernacion den cara di esnan cu ta spera bon gobernacion mescos tambe Ursel te awe en sali pa duna ningun conferencia di prensa pa splica nada nan ta sconde tras di rednan social ta manera cu ta un pais comunista nos ta. Unda bo ta bai howon habi microfon estilo di presidentenan di paisnan comunista, bo ke pa djis pueblo scucha loke bo ke y esnan cu ke poco poco ta kere bo, niun hende mag haci pregunta, bo no mag di drenta den e liña di candela pasobra bo no ke pa bo preguntanan fuerte bin den bo direccion, anto esaki ta e tipo di politiconan cu nos tin awe entre otro Evelyn Wever Croes. Pero Patrick si bo volg e situacion aki nos a logra tambe un entrevista cu Arthur Dowers. Arthur Dowers e ta un otro miembro, e ta ex minister di Husticia, e tambe ta volg e desaroyo aki di cerca y e tambe ta tin su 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 vraagtekennan con Glenbert por a bira minister. El a bis'é den entrevista con Glenbert por a minister. Nunca, segun e, segun señor Dowers, nunca Glenbert mester a bira ministro, ya pa motibonan cu e mes sa. Foi tempu ku e ta minister di hustisia, e por bisa ku foi e tempu e kaba kon nan a pasa screening e no sa. Pero laga e mes konta i duna su komentario ariba loke ta e e kaso Portulaca, ku ta un kaso ku a kuminsá ofisialmente, bon ofisialmente òf e invalnan, e promé entradanan hudisial a tuma lugar Ayera djamars y ayera tabata e tema di dia, for di momento cu nos a bay den aire for di Dimas y djey nos a bay for di bestuurskantoor unda nan team investigativo tabata presente, despues nos a bay na Cumaná, nos a bay na Barcadera y asina di mas adres cu nos a bishita, entre otro na si mi ta hera bani Eagle tambe, mi sa con yama e area ey, Marco Eagle. Punta Bravo. Punta Bravo, mani Punta Bravo, ke men nos tabata na sinku adres sigur, nos tabata presente eh, mientras ku nan a bisa ku nan a bai seis adres, nos a bai sinku sigur, nos a logra yega nan, nos a topa ku outoridatnan, eh, tur e mes un team grandi di hulandes ku eh, sostení pa e lokalnan eh, ku a yega pa hasi e entradanan hudisial aki. Pero laga nos skucha señor Dowers eh, mes ta papia tambe ariba e tema di e Portulaca. Ta kere ku Evelyn Wever Croes ta duna kontenido na su universidat di korupshon. El a bisa na vários okashon ku e no ke asosiá su mes ku hende korupto i nos a mira ku tur hende rònt di dje un becha ta wòrdu investigá ke mi por yega na otro konklushon ku nan tur ta korupto i e tambe. Laga nos ta duidelijk di un par di kos. Evelyn Wever Croes nunka Mester a nombra Glenber Cruz como minister, pasobra Glenber Cruz ta un hende cu tin un posicion dudoso y cu ami como minister van Justicia si sa cierto cosnan y mas hende den Justicia sa nan cu ami te dia di awe tin duda con überhaupt Glender a pasa un screening pa bira minister di Justicia. Pasobra bo tin mas di minister mey, bo tin minister por ehempel Andy Cruz cu nos tur sa kico el a haci y esey mi por menciona mas nomber pero laat mi focus awor aki riba Glenber Cruz. Pa cuminsa bo no mester a bira minister. Con ta posibel cu e meneer ki ta minister di awe? Ta e prome pregunta mi ta haci. Number dos. Ba bira minister, anto ba disidí awor ku bo ta atendé ku estranheria, anto ki bo ta hasi? Bo ta kita tur e outoridat ku tin serka direkteur ku semper ta kana, bo ta kita e trese na bo ofisina. Kua minister ta bai buska e doló di kabes ei pa trese na su ofisina si no tin un atenshon adishonal kuné, un intenshon adishonal? I e intenshon adishonal ei ta pa bo logra sierto kosnan, probechonan personal. E kan nit anders, sea ku bo ke logra Di bisende ku bo a firma nan ku bo a vota pa bo òf ku bo a logra algu anto bo ke algu otro, no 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 por otro. Di tres, bo ta duna e minister aki un kartera kaminda ku e ta haña labor i e ta haña pa duna desishon riba tereno riba dunamentu di permiso di biaha. Dos konan ku feitelijk mester separá for di otro pa bo tin checks and balances. Bo a pone nan tur dos den su man. Pero bo ta puntra bo mes, Evelyn. No sa mihó ke esei Evelyn, no tur hende mi ke bai skol tòg. Mi ke bo tin ministernan den su kar, tin bèrdat den ku no sa konta i no sa lesa, pero Evelyn Wever Croes no ta un di nan. Evelyn Wever Croes sa kalkulá. Calculator ami ta yele persona ku ta kontribuí i fomentá korupshon. Anto ku tin investigashon, ma nan a bisa na vários okashon, ami no tin muchu konfiansa mas esei di tur e konan ku mi a mira OM hasi den OM. Pero mi tin ku bisa bo si ku e ta, manera bo a bisa, un un situashon hopi bergonsoso kada bes di nobo ku bo ta mira den sentro di gobernashon ku bo tin ku outoridat tin ku drenta hasi e kos ku nan ta hasi aki. Na di dos lugá, mi ta bisa ku nos no a spera otro si, pasobra algun siman pasá, nos mas ku okashon nos a siña, pero algun siman pasá trobe nos a bini ku un moshon di deskonfiansa kontra di e minister aki pa e maneho desastroso ku e di banda riba e tereno di estranheria. E biaha aki mi tin ku bisa nuebe miembro di, no, si ku mi ta nuebe, ocho di nos a vota e biaha aki kontra Glenber su maneho, nos a vota pro e moshon. Segun mi ta tin un miembro di oposishon ku a sostené maneho di Glenber, anto el a bisa ku e ta sostené maneho aki pasobra ku lo ta tin otro ministernan ku a kometé korupshon den pasado. Ta tin un miembro di parlamento di oposishon ku a bandoná sala dunando asina e sosten na e maneho di e minister aki. Esaki no ta ta prome bia, nos a hasié mas ku un bia pasobra for day one ta duidelijk pa nos ke meneer ke hasi. Pero no lubida e meneer aki ta e mesun meneer ku a kometé yen di porkeria ku Faze. Nos sa kiko a sosdé ku Faze, kiko a pasa, Parlamento hunto ku Raiz a bini bin aprobá e maneho ku e meneer aki a hiba. Ke men e gai aki ta un desaster, ma tendé poko di ta papia kosnan bruhá i ma puntra si ta kos si ta dal pasobra ku no ta normal e konan ke ta papia, pero wat mij betreft e meneer aki no ta tin mag di pa kuminsá ni ta den e senta ei. Ke mi no bin puntra e mes ora ki si mi taña ke mester of no. Ami no taña ku nunka e mester tin nan. I e nuevo krusa esei, i una bes ku abo ta pone hende den posishon ku nan por echa baina, ku nan por komete bagamunderia, e ora mi ta bisa bo ta meskos ku nan. Mi ta bisa mientras tanto si el a deklará esaki den un statement di video etcetera i artíkulonan ku E no ta bo investigashon. Investigashon no tin di aber kuné. No, no, mi ta suponé ku ta Donald Trump ta bo investigashon i ta besei na drenta na kas di di su ofisina di su famia na e kas di su famia. Mi ta kere ku tin un rechtshulpverzoek pa nan investigá Donald Trump na Aruba. Dor esei un tin un investigashon riba dje. Wak, awendia si bo ta bo investigashon bo tin ku entregá e posishon di minister. Anto lógikamente, i besei ta krea duda tambe den e forma di traha di OM, lógikamente ku si nan a merkean i presentá tene ki abo ta e hoofdverdachte wor aki, Lo entra na mas awe, toch? Dus mi ta kere ku e kona aki ta krea mas insertidumbre i mas onduidelijkheid i ami no ta kere ku ta Donald Trump nan ta investigando si. Pero mientras tanto señor presidente di parlamento a pone tambe riba su rednan social, esta señor Vrolijk, el a bisa ku awor ki tin un ley, manera bo bira verdachte bo tin ku kwit. I den e kaso aki net nit señor Glenn Cruz no a no ta verdacht. No ya, pero mi ta bisa bo den kaso kinan bo ta mira un proseso kaminda ku nan no ta merke aan, siendo ku nan ta drenta tur e kamindanan aki. Nos a mira e tempu ya di Besaril ku tambe ta nos mester a bai OM, so Besaril a gaña nos tempu tòg ora ku el a bin hopi preshon di di parlamento i di esnan di mep mes riba Evelyn pasobra e ta laga Besaril hasi Besaril su fechorianan. E tempu aya tambe nan a bisa Besaril, un ta verdachte, Besaril no a hasi nada, Besaril a entrega su retiro pasobra ku tin ke no ta haña sufisiente kende tulaga. Awor aki nan, despues ku nos a bai OM e tempu e bisa tende ki nos ke sa si ta bin investigashon si òf no, pasobra Besaril tabata kobrando sèn di pueblo sin ku e tabatin derecho riba dje, e ora ei nan a kore kuminsá investigashon i nan a kita Besaril for e trabou. Sigur bo ta kòrda esei? Despues ku nos a bai OM, pasobra Besaril tabata kobra overbrugingstoelage, Ku permiso di Evelyn Wever Croes. E men ami no ten, mi men maak mij niks uit, pa mi e meneer aki, mi no a bisa bo, nunca mag ta tabata minister mes, ke men si a worde awor aki aangemerkt como verdachte of no, su maneho ta unu desastroso, tin consecuencia na largo plazo pa e pais y to bisto pa tur hende ke ta bay sta haci ku goedkeuring di Evelyn Wever Croes. Ke men pa ami no ta na orde awor aki si ta verdachte of no, nunca Glenbert Croes mester ta den posicion di minister. El a haci hopi daño na pais Aruba y ta sigui haci daño tur dia. Esei ta Arthur Dowers treciendo informacion. Patrick, mi no sa si bo tin algun comentario, pasobra ainda nos tin, nos tin ainda señora Marisol Lop, Marisol Tromp, cu tambe nos a topa cune, e tabata hunto cu su yu, moviendo den e co, atendiendo reunionnan, etcetera, tambe aki na Hulanda. Nos a combersa cune, mi no sa si bo tin algun reaccion caba. Ariba loke ta andando, si bo tin algun novedad, algo nobo e bandanan mientras tanto cu nos ta pendiente pa Marisol Tromp. Patrick? No, nos ta bai scucha Marisol su opinion, pero mi ta bisa tambe ki bou na Aruba, e ta sorprende mi cu politica a dicidi di keda keto. Niun, niun, niun polítiko, niun parlamentario ta saliendo i bisa nada, siendo ku gobernashon ta bou di preshon na e momentonan aki, pasobra bo tin un inval, bo tin diferente inval, den kual ainda minister no ta un sospechoso, pero ku ta tur rònt di dje ke men bo ta mir'é, bo mester ta helder zien pa bo mir'é ta bin. I tur hende ta ketu, ke men ta danki Dios no sa na Hulanda bo no sa poko parlamentario, pasobra aki bou tur hende ta ketu i tur hende ta ku un tendensia nobo. Awoki ta statement nos a duna. Pasobra Ursula Arends tambe a pone un statement masha bunita. El a bisa ku integridat no ta negoshabel. Mi no sa ke ku ken e ta papiando. Pasobra anos lo bai pidi pa no ta integro. Dus e úniko hende ke por ta referiendo na dje ta su partner di mep. Pasobra e style ke ta skibié ta manera ku mep a bin pidié pa no warda un rato òf negoshá e parti di integridat. Pero niun hende ta saliendo i papia. No tin pa sali duna kara di kiko ta pasando. Esei mi ta lamentá ku nos a yega na un nivel asina bou den politica general aki na Aruba. Pasobra si ta na Hulanda kere mi, e minister lo mester a bai of e gobierno lo a kai. Pero aki nos tin manera un tendencia di lijm na otro y sostene otro, gaya bisa un ko pero mi no ke men abo, e koki ta bayendo ful robes. E ta korekto, e ta bayendo totalmente robes, pasobra for di momento kaba ta kore aki ta na paisnan komunista bo ta haya konan aki, bo kaminda bo ta djis bo ta para na un kamera papia niun hende den sala, anto esei bo ta pone pa hendenan kere loke bo ta papiando sin bo por kontesta un pregunta, kisas e di miedu di kontesta pasobra preguntanan ku lo bin i nan kontesta mañan lo por ta outoridat lo pidi aklarashon ariba nan. Por ta esei ta un dje motibunan pakiko nan ta hasiendo e, pasobra un hende lo bisa nan, ey, boso kiko djis un statement, bisa algo pa bo no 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 kere sin bisa nada. Pero bo tin ku yama un konferensia di prensa, anto bo tin ku pari nan, duna loke bo tin ku duna, duna bo statement, pero kontestá pregunta tambe. Esaki ta un akto di kobardia 100%, sin duda. Pero un rato asina aki nos ta bai skucha señora Marisol Tromp. Dikon? Pasobra. Net un siman pasá Patrick, mi sa si bo volge, e tambe saka un otro deklarashon ariba retnan sosial kaminda ku e ta mandatario, e ta parlamentario, pero naturalmente e ta sakando vários grabashon i asta bo ta mira ke ta kompilá vários kos di binti kuater ora di deklarashonnan di un òf otro mandatario, den e kaso aki mayoria mandatario, anto e ta komentá riba nan i kombiná nan ariba loke. E tin den su man ku p'e ta cosa ku ta kanando robes, ku ta kontra kontra lei. I el a trese poko dia ei el a el a segun mi nan a yama tambe e mandatarionan òf gobièrnu gobernantenan den parlamento tambe riba diferente tema. Pero laga nos mes skucha palabranan di Marisol Tromp, laga e mes konta. Kon e ta sigui e desaroyo aki despues ku siman pasá ainda, fin di siman, el a saka un un video etcetera ku ku ta bo por mir'é ariba e meun tema aki ku ta toka e gobernashon di señor Glenbert Croes. Pero laga nos skucha un rato i i abo mi analisá loke Marisol Tromp ta bay trese dilanti. Ta pa dos aña caba cu nos tabata pidi reunion publico cu Minister Glenbert Croes. Esey no ta un secreto. Muy en particular riba su procedernan pa cu Dimas, su kitamento di di directora di Dimas, su bo por bisa procesonan cu den nos bisa e proceduranan di departamentonan di dje caminda cu lo no ta tene cuenta cu consehonan cu e ta haña ta cambia nan. Ineficiencia, intransparencia y den ultimo reunion publico cu ta tin, fraccion di mas a presenta un mocion di desconfiansa contra Minister Glenbert Croes, esey ta ta dieseis di april ultimo, y caminda cu nos a splica tambe pakico. Y despues di e reunion publico aki nos a wak, nos a haya diesdos parlamentario den Parlamento di Aruba cu a bay contra nos mocion di desconfiansa pa cu Glenbert Croes. Ocho parlamentario cu si a sostene. I mi por bisa ku e esensia ta ta ku nos no tin konfiansa mas den su maneho i mas splika tambe ku pasobra ku nos ta wak ku den su ministerio, su departamentonan tin un free for all, tin proseduranan kaminda ku nan ta manká, e ta firma kosnan ku e ta haña negativo, e ta kambia nan pa positivo. Mi mes a haña dokumentonan den man kaminda ku e ta primintí hendenan ku ta pidi gruponan di personanan den eksterior bin traha na Aruba, entre otro pa ku hotelnan ku ta bisa ku tin nesesidat. I ora bo wak loke ta primintí nan den e karta aki, Absolutamente no ta frasenan di bon gobernashon. E ta komprometé kosnan ke no por ni sa di antemano ku e departamentonan. I p'esei nos a keda kuestioná i puntra i bin ku e moshon di deskonfiansa i m'a bisa e tempu i tempu lo mustra ku nos ta kere den esaki ku nos lo haña rason pasobra ta imposibel ku esaki por keda kontinuá. Awor ki nos ta wak un situashon kaminda ku Kokolishi a haña inval, imaginá bo e kas di integridat, e kas di gobernashon di Premier Evelyn Wever-Croes i kaminda ku no ta di promé bes. Su promé inval tabata na binti binti. Mi sa si bo ta kòrda. E tempu ei den kaso di Flamingo, ku ta tin un inval den Kokolishi, i awoki ta di dos bes ke ta haña un inval den e kas di gobernashon. I akinan den Kokolishi, pa por hasi un inval kalkier kaminda, esei lo nifiká ku e parti hudisial ku ta drenta sea ta buskando un hende pa detené ku lo a kometé kosnan ku na ta hasi nan sospechoso òf ku nan lo ta buskando informashon pa konfiská òf aparatonan òf bo por bisa kosnan ku por mustra surgi komo prueba di e kaso aki i den yun di dos kaso ta algu positivo pa gobièrnu i mi por bisa ku ken no ta kòrda ku Minister Glenbert Croes pa su ministerio el a bisa e no ta laga e direktora handle i firma e mes ta firma nos ta kòrda kon el a kita tekenbevoegdheid e tempe di e direktora di Dimas. Awor aki mi no sa e detayenan di den e kaso, mi por a follow loke a wòrdu presentá ayera, pero loke sí mi sa ta ku ta toka su maneho. I esei ta loke nos komo mi parlamento ta kontrolá, su ministerio. I na momento ku mi wak e splika komo minister ku e no ta sospechoso di nada di haber ku e kaso komo su persona, pero kon bo ta splika e ora ku nan ta bai hasi inval i drenta na edifisionan ku tin di haber ku ku kas di bo tata defunto, dus kas bo por bisa di Libertador di Aruba i na mes momento tambe bo por bisa ofisina òf edifisionan ku ta toka bo ruman, kon bo ta splika e ora ku esaki no tin nada di aber ku bo persona? Kon bo por duna pueblo un splikashon? Sali bin pafó fe di e conference room di Cocolishe ei kaminda hende di prensa no ta tei ora bo a papia, bin splika pafó i laga nos hasi bo pregunta i den parlamento tambe kiko ta loke eksaktamente ta pasando. Paso ami no por kere den kaso kinan ku Minister President ta permití tur esaki i den añanan ka pasa pa aspektonan ku ta mustra ménos grandi ku esaki pero ku tambe ta grabe el a baha un gobièrnu. I awe nos ta wak ku praktikamente Minister President a drenta na Gouverneur sali afó mudo e no kier a duna deklarashon. Nos a wak un Minister Ursell Arends di Integridat tambe mudo. El a post un par di kos riba Facebook pasobra nos ke sa kiko e ta pensa komo Minister di Integridat i tampoko no a deklará nada pa algu asina grabe. Kòrda bon, bo ta haña inval pa loke ta sitionan ku ta toka un ministerio di un minister aktual di bo gabinete. I den e kaso kinan Glenbert Croes, ku den nos opinion masha dia kaba nos a retirá nos konfiansa den dje. Esei ta Marisol Tromp papiando y treciendo informacion y loke nos por bisa awe ta cu entrante ya pa algun tempo caba Evelyn Wever Croes no por papia y tilda ningun hende di corupcion paso su gobernacion ta pata pata di corupcion. Pues esaki ta loke nos por bisa awe ariba henter e asunto di investigacion tumando lugar pa loke ta Portulaca. Esaki ta un investigacion grandi tumando lugar, hopi miembro di di Landsrecherche, RST, tur hende riba pia pa asina haci un investigacion y laga nos wak. Kon e koke lo bay kana pa e dianan nos dilanti pasobra nos a tende awe ku nan a bay DPL tambe pero nos no sa si ta berdad pasobra nos no a topa ku nan por ta nos yega net un tiki lat Nan a bay hiba un karta. Nan ta bisa por ta un hende di DPL por konfirma na nos Si nan a bay hiba un karta awel nan a bay tambe pa komand'é nan a bay na Dimas tambe paso ontzegging toegang. No, nan a bay DPL. Ah ok pero nan a bay tambe na na Dokumento spesifiko di DPL Landsrecherche a bay i nan pidi nan. Ok, nan a bai tambe na de, na na Dimas awe mi a komondé i a a hiba dos karta of bueno of mi sa ken a bai dos no no Lansi Sherche pero a duna ontzegging toegang awe tin dos trahadó ku a haya ofisialmente ontzegging toegang na Dimas i segun mi ta net e dosnan ku ta bai investigashon nes momentonan aki tambe. E pa loke ta e adresnan, bo a mira ku ya kaba ayera nos a publiká òf awe e adresnan, unu na Bucurui, e otro tabata Patrick na Sabana Blanco. Laga mi check. Òf ta na unda? E Uno ta na Bucurui, Esun di KVK. B, anto e otro na Cumaná 84, kasi Betico Croes. Ok, esun di esun esun di di Bucurui 52 B Patrick mi a tin contacto cu doño di cas e di cu mi cu na mas cu un ocasion el a yega di haya cartanan na e adres el a bay postkantoor el a bay diferente caminda pa bisa nan cu aki na e adres aki nunca y hamas ta tin ningun ningun pero ningun fundacion den su propiedad ni na banda ni nada. Mi conoce e persona Patrick, bo tambe conoce. E adres aki ta un adres cu ta conoci tambe pa un einan na Bucuruy 52 B, un adres conoci, bo sa ken ta biba einan. Awor cu nan tene na huur tampoco no tin nada di haber cu fundacion y nan mes a dicidi ora y awe. Por ehèmpel, di bai Landsrecherche avisá nan riba e situashon aki pa ku e adrès i e fundashon ku ta registrá na e adrès aki, Bucuruy 52 B, i el a keda warda Landsrecherche su yamada i te ainda nan no a yam'é. Nan no a tuma kontakto kuné pa e aklariá e asuntu aki pasobra e di ku mi, Speed, ami nunka mi ta tin algu di fundashon registrá na mi adrès, pero mi ta hayando kartanan ariba e adrès aki di e fundashon i mi no sa di unda el a kai. Anto el a bai avisá nan kaba ku aki nan tin un adrès ku ta robes, mi no sa si e otro fundashon ta di Andin. Bo bisa mi Esun di Bocuruy ta di Andin. Pero ora ei, awel, nan ta mi ta tin un adrès na Bocuruy, bo ta kòrda ta tin su E ta tin su, kon yama? Sede, net pa bou di e rotonda, bo na bashia bou, e nan nos a bai konferensia pa aña largu, añas largu, di Andin, mi no sa ki adres e tin, mi ta bai chèk ku e doño di e tereno, pasobra e tambe ta un amigu di nos, mi konosé, ta hendenan trahadó, nos ta bai chèk tambe serka dje ki adres e tin einan. Òf mi no sa si pa kasualidat Edgar Arends ta biba e banda tambe, mi no sa si esei ta su adres, net ta subi di seru, pero nos tin ku bai chèk e adresnan aki, wak si e por ta meskos òf un adres kasi similar, 42 B òf 52 B, ami no sa, pero tin un eror ku a wòrdu hasí, òf 25 nan a pone 52, tin un kos ku ta robes einan si. Pero nos tin ku bai chèk, pero mi ta bai chèk awor aki ku aki rato ku nos amigo ku tabata doño di e tereno unda e e trailer di e konferensia di prensa di Partido Democracia Real tabata tuma lugar, ku ta e fundashon di Andin supuestamente, pa nos haya sa awor ki adrès tin einan, wak si nos por kompar'é ku e adrès di Bucuruy 52 B, kaminda ku einan nunka i hamas ta tin algu i ya kaba den pasado a yega di bai pòstkantor bisa nan, ey no manda karta akinan pasobra akinan no tin ningun fundashon ni nada, bos tin un adrès robes, pero na KVK e ta registrá einan. Ante ora ei esei ta e situashon ku tin awor aki i pero ban wak den nos investigashon ku nos lo bai hasi riba dje pa saka afó kua ta e otro adrès anto òf e adrès korekto di e fundashon aki. Pero nos a keda pendiente aki rato Patrick pasobra nos tin mas kos ta pasando, nos koleganan ta na Landsrecherche Tambe pasobra e kaso ta andando ketu bai, tin hendenan sospechosonan ku ta yega pa wòrdu interogá, otronan ta preparando, abogadonan ta yega unu tras di otro, ke men focha ayer a kaba, na momento ku nan informá nos ku abogadonan ta wòrdu yamá, anos tabata e promé pa bisa Patrick ku si ora un abogado wòrdu yamá pa presentá na Landsrecherche, e no ta bin pa nada, e ta bin pasobra tin hende den ku a pèrdè su libertat. I despues nos a konfirmá tambe ku ta tres òf ta kuater detenshon finalmente a kai. Ta tin nos a manda potrèt tres, dos dos hende muhé un hende hòmber. Den e kaso aki un di nan ta un figura ku awor aki mi a komprondé ku e koki ta bayando un un rabo masha largu mes. I bo sa Patrick mi si nan a keda koba ami no sa si nan ta solamente tras di e mandatario ku ta enkargá ku asuntunan di stranheria, pero mi ta kere tambe nan ta tras di otro gobernantenan ku tabata den gobernashon di mep tambe tempu di mep por ret. I nan tambe segun mi nan ta tras di algun dje hendenan aki pasobra si bo analisá e figura detení i kon e kos tabata kana tempu ayá. E ora bo ta pone bo mas o menos bo uitkomst ku bo lo no faya. Lo bo no haya un onvoldoende si bo pone un uitkomst ariba ora bo suma tur loke tin rond di henter investigashon aki, analisando loke Ministerio Publico a duna kaba for di ki tempo nan ta bezig ku e kaso aki. Pero nos a keda pendiente Patrick aki for di Madre Patria Hulanda. Manera bo por mira den e background ei, Torentje. Aki nan ta kaminda proximamente e Prome Minister nobo di Gobernacion aki na Hulanda lo bai sinta. Kisas pa prome biaha e lo conoce e parti paden di Torentje, pero nos conoce e paden di Torentje hopi biaha caba. Pero nos keda pendiente aki rato nos ta bin ariba si tin otro cos, otro tema. Nos tin mas tema pendiente tambe cu di nos, pa nos ta di interes, entre otro e geschillenregeling, pero si no bai awe e ta bai mañan. Pero nos tin mas cos pa atende ariba e caso Portulaca, caminda nos coleganan tambe ta for di Landsrecherche. Patrick. Danki p'e pase bek Speed. Aki rato nos ta regresa se cabo einan na Den Haag, Hulanda. Mientras tanto nos ta pendiente pa nos haña contacto mesora cu Leo Geerman. E ta for di oficina di Landsrecherche, situa den Vondellaan number sinku, caminda cu einan tambe tin desaroyo tumando lugar. Ke men ala algun hende bin den e e tin un situacion y nan tambe di henter dia nan ta hañando bishita di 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 ban spita bisa abogadonan di hendenan etcetera ku ta bin y den e caso aki e ta andando dus manera bo sa na momento di un momento di un investigacion grandi asina ki momento bo detene hende. Ministerio Públiko i òf Landsrecherche tambe tin ku tene kuenta ku fechanan, tin dianan. Bo no por kohe un hende sere pa semper, bo ta komprendé? Bo tin dos dia, tres dia, por me diesun dia, oki ku e lei ku Rokochon a kambia, e ta pone ku mas lihé mester toets e detenshon i mester bini un hues. I pa un hues komisario disidí si bo ta bai será pa mas largo. Hopi bia den tipo di kasonan asina aki, si Landsrecherche, manera mi a ripará ku tin hopi hulandes, RST, Marechaussee, ku tur ta yudando, mas lihé nan interogá hendenan i hendenan papia i konta e kon mesora, e ora probablemente e detenshon lo no bai pa largo. Pero pasobra manera nos sa kiye no tin lugá, ke men ta va va ku ta bai i esei lo por yuda, pero mas investigashon tarda e ora i mas dia personanan aki lo keda será. Leo ta for di Landsrecherche. Leo, kiko bo ta mirando di banda? Kon ta bayendo awe ku e dia na Landsrecherche? Sigur Patrick, un felis dia y mas cu claro pa tur e radio e radio oyentenan di Boguia y usuario di 24 ora. Sigur Patrick, for di mainta nos por bisa nos a cuminsa masha trempa mes, bo bisa di shete ora y media mas o menos ya caba nos a cuminsa campa kiranan den Vondelland. Manera bo por mes wak patras di nos Patrick, nos ta na Landsrecherche. Mas o menos banda di ocho ora y mei nos ta bisa un di e sospechosonan a yega na Landsrecherche. Manera bosnan sa caba for di ayer anochi un di e sospechosonan cu ta Dabian a bira malo. Pero nos no sa si un rato pasa ta Dabian ta esun cu a yega un rato pasa mirando cu el a baha for di e, nos ta bisa, for di e auto y el a saca un carera bay paden. Dus nos no por a capta su cara. Si tabata e sospechoso cu a bira mal ayera, cu ta Dabian, cu awe a presenta awor aki un rato pasa, un dies minuut pasa nen aki na for di Landsrecherche. Y despues mas o menos banda di un nuebe ora y mei cuarto pa dies den tabata tin nos ta bisa e director di financiero unda cu e sospechoso aki di Pelka a yega aki na nan a baha man gebui manera boso ta mes por wak riba di e imagen na unda cu Nos a keda kidana, e ta un kaso ku a kuminsá for di ayera, trempan full dia nos tabata mobilisá tur kaminda i awe mainda trempan nos ta kidana un bia mas ta Landsrecherche pa asina nos por gara imágennan unda ku e sospechosonan ta wòrdu bahá i mientrastanto si tur kos ta bon awor si tur tres ta den Landsrecherche. Tur tres ta wòrdu interogá den es momentonan aki, lokual ku ta remarkabel si ta Patrick ta ku for di mainta ku nos ta kidana te ainda nos no por a wak ningun abogado yega serka òf ku por bin na nos ta bisa na Landsrecherche pa un di su klientenan por ta mas aki rato esaki ta sosodé pero. Manera bo stan sa, un rato pasá, manera mi kolega sigur Speed i tambe mi kolega Patrick a menshoná un ra mas den mèrdia, den banda di un diesnor i meini mas o ménos, un bishita tambe a wòrdu bai na DPL, un karta ku a wòrdu ser hibai na nan. Dus e kaso aki ta sigui i esei ta lokual ku nos por notifiká, nos ta bisa nos pueblo di Aruba ku e kaso aki ta andando. Ku a haya un nòmber kaba for di ayera ku ya kaba ta konosí ku ta Portulaca. Dus esei ta e nòmber di e kaso. Nos ta keda kinanan, nos ta bisa te atari si por. Patrick, si tur kos ta bon, mi no ta sigur, pero si tur kos ta bon, mi lo tin sigur e minister di Integridad cu ta señor Minister Ursell Arends ta tin un contacto cu nele, mi no sa si ta bay akinan, pero a pidiele pa nos entrevist'e pa asina ey exclusivo pa nos por tende sigur su banda di medaya, nos ke scuch'ele kico ta su pensamento pasobra ami so no kier sa, pueblo kier sa, su votadornan kier sa, tur hende cu ta rond nos ta bisa di e partido Raiz kier sa kico ta bay sosode. I te ku awor aki nos por vòlg tur kos riba social media ku ta riba nan page, pero nos ke skucha e minister mes su opinion. Dus Patrick keda pendiente pa un òf otro momento nos por drenta bèk esklusivo huntu ku minister Ursell Arends. Dus Patrick esaki ta lokual ku a sosodé nos ta bisa awe mainta ku ya kaba manera mi a menshoná nos ta keda nan for di mainta. Un rato pasá e di tres sospechoso, si tur kos ta bon, lo a yega kinan i awor aki si tur tres ta paden ta wòrdu interogá. Dus nos ta keda kinan Patrick, si di kualkier kos nos lo chip in manera nos ta bisa di biaha den enfoke Patrick. Nos ta keda pendiente pa bo Leo, danki pa bo informashonnan for di departamento di Landsrecherche, ta wak riba Vondellaan, kaminda ku tin e. Anto bo ta skucha tur tres sospechoso ku ta detení, tur tres ta na Landsrecherche na e momentonan aki den un proseso di interogashon. Nan ta wòrdu asistí tambe, asesorá pa nan abogado i nan mi ta kere ku tin un verhoorplan prepará pa nan den kual ta interogá nan, ta purba saka tur, konfrontá nan ku situashonnan, konfrontá nan ku e pruebanan ku ya kaba Landsrecherche tin, ta disponé di dje i purba yega na aklarashon. Of na pruebanan nobo di locual cu ta buscando. Esaki ta e situacion. E dos personanan deteni ta traha Pelka Development cu ta e e compania cu ta doño di Hyatt Place, e hotel. Tur dos ta di origen venezolano, nacionalidad venezolano y bo tin un señora Dabian, un ciudadano local, naci na Colombia, cu ta e tramitador. E ta esun cu ta regla, e ta bay Dimas para den rey, bo sa atende asuntonan. Anto. Esei ta e tres personanan ku n'e momento aki ta detení den e investigashon andando. A bira un or mas 48 minuut, sete ora eksakto akinan den studio. Den un otro informe, papia hon di Dimas. Dimas no solamente problema ora di permiso pa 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 trahadó, pero asta pa deportista tambe e por bira un situashon. N'e momentonan aki tin un situashon andando ku e ekipo nashonal, ekipo di futbòl di e pueblo di Nort Nashonal, ku un un futbolista di nan a bin haña den un situashon fastioso. Ki bo konta mi, kiko tin? No, Nos tin Siglo Breite huntu ku nos, Siglo Breite ta di SV Nashonal. Bon tardi Patrick wak. E kos ta no ku un deportista di Nashonal, ta un deportista ku a hunga pa Britania den playoff kontra nos. Anto, pero su permiso, bo wak akinan, su permiso ta di Sporting, Club Sporting. Ku ta un otro ekipo. Un otro ekipo ku no ta den playoff. Anto, kiko a pasa? El a ya pa Sporting, pero Sporting kampionato no nan a kaba. Anto Britania kohe bai inscribié pa Britania. Pero e permiso mes ta bisa, i abou ki bo ta bo por lesa tur e voorwaardennan. Ku bo ta e permiso, pero pa e team e ki ora si si bo no si e garantsteller no ta e e persona ku ku bo ta inscribí, automaticamente bo no tin permiso y te hasta nan por deporta bo. Laga deporta bo paso bo no ta usando bo permiso pa loke ku nan a duna abe. Pasobra ta pa Sporting na na e permiso wòrdu duna. Fuera di esei, pasobra nos a protestá e wega, protest komense a tuma un desishon. Nan a mand'é pa AVB, anto nan a mustra tur e punto. Te hasta nan a pone mas punto ku kaminda ku e ta inskribí akinan. Nan tine wak akinan, nan tine kolombiano, di Colombia, siendo ku ora ora ku nan bai Britania bai inskribí nan ta pone nacionalidad venezolano. Eso si. Nacionalidad venezolano, ke ben esaki tambe ta kiten ku a bin pe kopi bo bo aki, ben ku loke mi ta bisa ta berdad. Kinan ta pone ke ta nacionalidad venezolano i paspoort venezolano, siendo ku akinan su permiso ta colombiano. Ya ke ta varios kos tin. Pero nos no protesta directamente esei pasobra tur esei a bin aserka. Pero nos a protesta ku Paso nos tambe ta buska un otro wak. Kiko nos ta sa rabia riba esei? Paso ku den e notifikashon di komishon di apelashon nan ta bisa bèrdat nos a protestá riba esei pero nan no ta wòri ku legalidat di persona. Legalidat esei bo tin ku bai na Dimas. Ya. E persona ora el a inskribí e tin un permiso. Ke permiso ta di un otro tim no ta nada. Pero E permiso el a ye p'e time, anto wak, deporte, un par di aña atras, segun mi tempo defunto minister Rudy Croes, AVB mes a acerca e gobierno, a acerca minister pa drecha deporte di futbol na Aruba, deporte, pasobra permiso tin di hopi tempo caba cu si nan tin permiso di trabou nan ponga futbol. Ke mester ta otro permiso. Anto, p'esei e kinan mi ta haña ku AVB ta bruha un kos ku otro. Nan ta bisa no, legalidat. No, e legalidat ki AVB tin hopi di aber kuné paso ta AVB mi a aserká minister pa nan haña permiso pa hungadónan, pa deportista bin hunga futbòl. Ke men bo no por. Pasobra i fuera di esei, den AVB, ora ku bo bai pidi e permiso, pasobra ta kombenio entre AVB ku ku Minister di Hustisia ku Deporte e tabata. Ora bo bai bo bai pidi un permiso pa un hungadó, bo tin bo mester tin rekisitonan ku Dimas ta pidi bo. Awor, Dimas ta pidi bo, bo mester un papel di AVB kaminda bo ta miembro di e tim, di di bo ta miembro di AVB y plus bo ta bira miembro di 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 por ehempel Nacional. Ya, ke men AVB ta traha un karta akinan Patrick Paskel ta bira ta miembro di Nacional pa binti binti tres, binti binti kuatro, anto e e ta miembro di AVB, ke men e ke karta bo ta bai pa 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 Dimas y Labor. Ke men den den file di AVB. Pasobra nan a laba man den file nan mester tin un karta kaminda ku e persona ki Vargas ta miembro di Sporting i ke ta bai hunga e kampionato 23, 24 pa Sporting ke men nan no tene ke ta miembro di Britania ke men AVB mes Ta bi ke ben si bo ta bai us'é pa Britania bo ta gañando Dimas i bo ta gaña e tokante di esaki i DPL bo ta gañando tur dos pasobra bo traha un karta ke ta miembro di Sporting awoki bo ta bai lag'é hunga pa Britania i e tin permiso di Sporting ke men abo komo AVB ta gañando departamento di labor i Dimas. O den caso ki e protestcommissie no duna boso rason? No, no, protestcommissie duna nos la, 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 rason cu tur e, tur e, wak, tur e puntonan aki. Puntonan. Tur e puntonan aki. Awor, e beroeps, apelacion, practicamente un tin un punto. E unico punto, nan ta bisa, no, e legalidad mester hende cu Dimas. Bo comprende? Nan ta bisa akinan nan mes nan mes ta pone. Espérate, si bo por bisa bo de dia ki bo sa yo hoy pega wak. Aki nan mes ta bisa. Hungador Vargas por wòrdu transferí pa hunga pa SV. Dia 25 september 2023, un International Transfer Certificate a wòrdu otorgá dor di Federashon Venezolana de Futbòl pa Arubanse Futbòl Bond pa e hungador Vargas por wòrdu transferí pa hunga pa SV Sporting. Despues, Britania a kumpli ku eksigensia pa e hungador Vargas por wòrdu inskribí na AVB su karnèt, desori el a pasa di Sporting pa Britania. E no por, p'esei men nan a us'é pero nunka por tuma lugá paso transferensia por tuma lugá solamente na Aruba. Si ban bisa si e tabata inskribí paso e no wòrdu inskribí pa na Aruba pa Sporting nunka. Ke men e Britania kohe inskribié pa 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 Britania, pero su promé e no tin karnet di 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 Sporting. Awor ban bisa si e tabatin karnet mes, pero e transferensia por tuma lugá desèmber. Na awoki, durante e aña aki no por te ora e kampeonato kaba bo por hasi transferensia atrobe. Ke men no por tin transferensia, solamente ami ta bisa ku ta un kombenio nan hasi bo man i ta kiko esei ta, esei ta e palabra bo ta bisa atrobe, pa mi ta un korupshon. Pasobra ta bo man nan handle, oke, ey mi ta laga bo hunga kuné, ora e kampeonato kaba bo ta bin bèk. Pero bo no tin mas opshon despues di. No wak. P'esei, p'esei ta e kos. P'esei, p'esei ta e parti shushi di e kos ku pasobra beroep nan ta bisa pasobra nos a manda un karta, nos a manda un karta ayera pa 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 AVB trobe, pasobra nos tambe ta ta chèk nos hurista, nos a manda un karta pa AVB bisa AVB fuera di esaki, di e punto aki ku tin ta vários kos fout tin, mi a bisa bo di e karta ku AVB mester tin un karta ku ta pa Sporting nan ta pidié na Dimas, ke men bo ta gañando Dimas bo ta gañando DPL. Den komishon di beroep ku ta bindend, pero bo ta bindend pero bo tin ku hende ku reglamentu tambe, bo tin bo reglamentu ku bo tin ku hende. Bo tin ku kumpli ku reglamentu anto e ora bo tin bo komishon di beroep ta handeld su desishon ta bindend. Ke pasa nan ta bisa bo ku si bo tin un hende den e e grupo bisa di konstelashon di beroep, Ora ku nan bai trata un kaso, por ehèmpel, Patrick, Patrick ta òf bo a bisa Asilo Breita, no, mi ta nashonal, ami no por partisipá. Òf mi ta ligá na nashonal, mi no por partisipá. Ya? Kiko ta pasa? Ku den e beroep nan mes a pone, wak abou, dos hende a firma, pero nan ta pone abou wak, Meester Patrick van der Biezen. I Patrick van der Biezen su ruman hòmber, Chito, ta hungando pa Britania. Bo manera nan ta bisa ora bo ta ligá ku e tim, bo no por partisipá. Di di e kuater personanan aki, normal tin sinku. Di e sinku, e otro ta Benedicto de Cuba. Benedicto de Cuba nan ta lag'é afó, pasobra nan ta bis'é ku e ta ligá na Nacional. Nan a lag'é afó. El a keda afó trankil. Pero Benedicto a hunga mas ku dieseis aña pasá pa veterano di Nacional. Ke men nan ta lig'é tòg, el a keda afó. Patrick ta ruman di Chito van de Bies, ku ta hungando estelar awoki. I bo ta bo ta meester. Bo sa, bo tabata direktiva di RCA un tempu. Bo sa, te hasta hende balakasera. E men bo sa reglamento, bo sa ku bo no por partisipá den e desishon aki. E men pa nos, p'esei nos a manda e karta, pa nos ora ku el a partisipá ku nan a pone ku e ta den, e desishon ta nulo. Pasobra bo no handle segun e reglamento di Beroepscommissie. Pero unda bo por hasi nulo? Bo tin bai korte ori? No, nos a mand'é pa AVB. Pa nan mes rekonsiderá. Sí, pa nan rekonsiderá. Pero awor nos a bisa, wèl, si nan, si nan no kier, nos a manda un karta tambe, nos a bi, awe kasualidat, pasobra nos ta warda nan desishon ayera. Awe mainta mi mester a yama nan, nan ta bi, nan a manda, nan a manda kontestá mi ku sí, nan ta komprendé esei, pero nan a manda pidi Concacaf konseho. Nan ta spera riba dje. Anto e ora mi bisa nan, Sí, pero bo, si bos ta spera riba esei, bos tin ku para e wega di awenochi, so wega ta final. Nan a bisa mi, e sekretario general ta bisa mi, No, nan ta par'é. Mi a bis'é, Boso no ta par'é? Paso e di sí, paso desishon di beroep ta bindend. Mi di, E ta bindend, pero ora ku nan handle segun reglamento. E no por ta bindend, anto. E reglamento den e tin reglamento pa beroep tambe ke men den dje ta bisa bo kiko bo tin ku aktua. Anto si si bo no aktua bon e por ta benden. Awor nos a bisa nan nos por sigui pero nos a pidi nan pa wak ku e wega bai dor ku kua resultado ke ta te ainda nos por sigui nos kaso. Ya, nos por sigui nos kaso. Anto, si hues bira bisa nan andole, ta, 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 esei ta bira bira kosto di AVB mes, pasobra nan negligensia, pasobra nos a, nos a bisa nan pa para e wega. I e mucha hòmber ki ta un hungadó estelar ta? Ah, wak, e preta, e preta wak, tin ora bo ta bo tin rabia bira. E preta wak, Britania ta un team ku ta kumpra praktikamente tur hungadó, e mihó hungadónan di e teamnan, right? E tin mas ku 30 hungadó. Nan tin hungadó dimas. Ku nan no tabatin nodo mes di usa e hungadó ei. Ya? Pero ora bo ta golos tin ora, esei bisa bo, ora bo ke hasi malu, malu ta bin pa bo bèk. Ami ta den den bon p'esei. Nos ta, kasualidat nèt nan a masakrá nos, nan nan a kibra dos pia di hungadó di nos. Dos dos hungadó, kada wega un pia kibrá. Hesus. Mi ta gaña, mi ta gaña, tin prueba. Mi ta mustra bo potrèt di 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 mi selular wak ku su hips, otro ku ku asina pia. Awor. No asina mes nos a lucha ku nos hungadónan, nos a lucha ku nan. Awor abo ku tin yen hungadó, ke tu bai bo ke hinga mas, bo ta mas golos. Anto esei ta pasa. Esei ta pasa ora I kon ora ki ta mustra e kampeonato ki ta mustra ki ta bai entre Britániko i Nashonal? No, no, wak, p'esei mi di sa wak, dor di esei nos a kai afó awoki. Awor e final awe, e ora nan ta pone Britániko Dakota. Final. Awe ta futbol final. Awe ta final. P'esei p'esei nos nos ta hende pa pa nan pare pa e desishon i pa ku tur e punto. Pero si nan ke siguié despues resulta otro, konsekuensia di AVB e ora. Ya. Bo ta tin kontakto ku e presidente Laclé? No, Lorenzo Radolf a mi no e a yama mi despues ke el a laga varios hende yama mi, pero ami no mi kier a kontestá mas pasobra pa ora bo mi lesa e ku a base di su aklarashonnan beroep ta tuma tal desishon anto mi tin nada di papia ku bo komo president mas. Bo komprende? Mi ta di akuerdo pasobra ami ta wak mi ta traha segun reglamento. Reglamento ta pa hende ta p'esei futbòl ta ku reglamento. Anto sendo nos ta un abushlik anto ke men e reglamento no ta pa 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 kada bes bo ta bo ta traha algu aserka. Pasobra e reglamento ta bisa bo ta p'esei nan pone permiso antes hungadónan por a hunga ilegal despues nan a bin no bo tin ku wòrdu inskribí na senso bo mester tin permiso. Awor bo tin permiso awor nan tin ku bai pone aserka no e permiso mester wòrdu poni riba nòmber tambe di e tim e ora. Bikimé e ta pone riba nòmber di e tim pero bo tin ku bai pone den AVB. Ku e mester ta asina den reglamento di AVB. Pasobra AVB ta bisa no, legalidat bai chèk na Dimas. Siendo ku pa e hungador un deportista, pasobra esaki ta permiso di labo di trabou kon ku ta, esaki ta di deporte. Pa e yega na dje ta AVB tin ku handle huntu ku ku Dimas. Ke men bo tin ku traha e karta bisa Patrick Paskel ta bai hunga pa pa Nacional, anto ke men bo por laba man bisa no. Ke tin un chèns ku e wega final awenochi por para? No, ban wak. Ami kier wak. E motibu ku mi ta akinan e ayer a kaba pa mi aklariá esei pa pueblo di Aruba por skucha i sa e situashon ku Nacional a pasa den. I e por ta awoki ta nos, pero e por pasa otro dia. Anto kon AVB ta reakshoná kontra e reglamento i mi kier tambe paso paso e koki no pa nos so. E ta kontra e ta un gòlpi pa e minister di hustisia tambe pasobra ku nan a duna permiso pa AVB, anto awor AVB ta bisa no, bai chèk ku Dimas. Anto e hungadó praktikamente si bo lesa e voorwaardennan e hungadó hungando pa sport pa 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 Britania e ta ilegal e ora pasobra su permiso no tin balides, e tin valides pa Sporting. No pa Britania. Ban mira te kon leu nos lo yega ku e desaroyo aki. Si lo ta kos bon, bai poko poko. No, mi kier, mi kier bin kinan. No, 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 e kurason, Dios gracia e kurason ta fuerte, pero mi kier, p'esei mi a bin especial Patrick, pasobra boso ta hopi skuchá pa pueblo di Aruba sa kiko ta kiko, kiko a pasa i kiko ta pasando ku ku nan ta hon tapa kos. No, protesta komiense a disidí otro, e beroeps a kambi'é, pero. Protesta mes manera ta wak te hasta bisa ku su papelnan ta venezolano, permiso ta colombiano. I nan tin un wegi chanansi. Danki Silo, tur kos bon. A bira dos or mas sinku minüt, e ora eksakto ki nan den studio tresiendo pa bo informashonnan relashoná ku e último desaroyonan. Nos a skucha hopi di Portulaca, pero oki tambe nos a skucha pues ku den futbòl. Awenochi tin un wega final, pero e wega final, por lo menos un di ekiponan ku ya kai afó kaba, tin problema ku e forma kon kosnan a bai. Aruba Bank ta kòrda bo tambe ku djasabra awo dia ocho di yüni, djasabra ocho di yüni, for di nuebe ora i mainta pa un ora i mèrdia, nan lo tin djasabra di hipoteka. Djasabra di hipoteka kaminda ku bo por bai bishita Aruba Bank na kualkier di su sukursalnan i lo tin un spesialista di hipoteka presente djasabra. Hopi hende ta drùk den siman, ora di djasabra di nuebe ora i mainta pa un ora i mèrdia. Traha bo sita si bo por haña un di nos e mortgage advisornan fácil. Bo ta bai riba e website arubabank dot com slash perfect mortgage. Bo ta bai na make appointment i nan bo ta traha bo sita. Skohe bo sukursal preferí, e fecha i orario pa bo sita. Tambe e ora bo ta yega afsprak. Yega di biaha bo ta papia ku nan. Si no, bo por walk in tambe na e mortgage booth pa asina bo por ricibi tur informacion relevante pa realisa e cas di bo soño. Biba un experiencia superior hunto cu Aruba Bank. Mientras tanto nos ta bay bek nan pa Den Haag, Hulanda pasobra manera nos a bisa un rato pasa nos tin mas informacion y Speed a conversa cu e parlamentarionan di diferente fraccion Riba e reunionnan mes ku ta tumando lugá. Manera bo sa, tin e reunionnan interparlamentario di Reino Hulandes, EPCO, pero tambe separá di esei ta atendé algun otro asuntu pa komandé nan tabata na na Raad van State, etcetera. Ke men pa nos haña tambe riba e tópiko ku tin dékadanan den diskushon ku ta e geschillenregeling. Ta pone un kada biaha ku bo tin EPCO nan ta bolbe papia di dje i. Djawo cabo bo sa cu nunca nan no ta bin final. Nan no ta yega na un final den e debate pasobra Hulanda ta kita bisa tambe ta mas grandi, tambe tin eseng, tambe ta manda. Siendo cu Aruba y otro islanan kier un mas un trato di igualdad. Nos ta nos tur ta igual. Pero cu Hulanda esey ta semper tabata manera un problema. Speed, contami. En berdad Patrick, ya caba no den e gobernacion aki pero den otro gobernacionnan tambe nos tabata volg masha di cerca, ya caba na diferente ocasion mi yega mustra diferente lider di fraccion di diferente partido ora cu nan bin atende reunionnan sea na Aruba mes, sea na Corsou, sea na Sint Maarten, sea na Hulanda, reunionnan di IPCO, diferente biaha a mustra nan cu Mi ta sinti ku bosnan ta bosnan ta legalmente bosnan ta ekspresá efo ku parlamento ta e órgano di mas haltu ku tin. Ke men gobièrnunan mester respetá desishonnan di parlamentonan i pero den e geschillenregeling aki Patrick mi ta mira ku esei no ta e kaso. Ni ku e kuater parlamentonan, Tweede Kamer, Parlamento di Hulanda, Parlamento di Sint Maarten, Parlamento di Kòrsou i Parlamento di Aruba a sera kabes huntu, nan no por a logra geschillenregeling. Dikon? Òf kiko ta geschillenregeling? Mi por splika, ora ku tin un disputa entre sea Aruba, Kòrsou, Sint Maarten pa ku Hulanda, bo tin un órgano òf departamento òf un tim, un komishon, kon ku bo ke yam'é, ku ta bai atendé i duna rason sea si ta gobièrnu hulandes tin rason òf gobièrnu di Aruba tin rason. Ke men e interpretashon di e desishon ku mester wòrdu tumá si esun tin rason si òf nò. Pero awor aki aktualmente manera ku e kos aki ta i ku mi ta mira ku nan ta añas ta bayendo mas ku dies aña kaba riba e kos aki ta ku Hulanda no kier un geschilregeling. Dikon? Pasobra ora nan tuma desishon, si nan kier bo verf Aruba ros i abo bin duna bo opinion, duna bo rason pakiko bo no kier pa nan verf Aruba ros, bo no ta bai haya rason. Pasobra nan kier i nan ta imponé i ta loke nan bisa ta asina ta. P'esei Hulanda no kier un geschilregeling. Nan kier imponé òf nan kier disidí i loke nan bisa esei ta bai. P'esei nan ta bring'é di tur manera i nan ta interpretá delaste un desishon ku tin ariba e geschilregeling na nan fabor, na nan manera. Awèl, e ora ei ami ta sinti ku geschilregeling ta un tema di pèrdèmentu di tempu den kada IPCO. Ora ku Hulanda bin Aruba, ora ku Hulanda, Kòrsou i Aruba bai Sint Maarten pa atendé IPCO, I asina ora bo ta drai entre tur e kuater paisnan aki, pa mi e ta un pèrdèment di tempu. Na Kòrsou nos a pèrdè avion ora ku nos a bai. Pa bai ku tempu e gobièrnu, pa bai huntu ku, pa bai kompañá nan pa kubri notisia, San Marco tambe ta tei. Nos a pèrdè avion na Kòrsou ora ku Plasterk tabata ta e minister ku mester a atendé reunion aki. Anto imaginá bo, el a papia 20 sekondo riba geschilderegeling, anto el a papia diesinku minüt ariba Ferry, e ferry, e e ferry ta bon pa e Aruba, Kòrsou, Boneiru, kua ferry pa aki, ferry pa aya, ke men el a kohe e geskil regel bente leu pa binti sekondo, nos no a yega riba un areglo pa ku geskil regeling. Awor kada biaha ku tin un reunion e ta bin riba mesa atrobe i kada biaha sin un solushon, pasobra Hulanda hamas lo aseptá un geskil regeling. Awèl e ora ei. M'a puntra e manda e parlamentarionan aki na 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 Hulanda, esunnan di oposishon, pa duna mi boso komentario pasobra ami a biaha, mi sa tantu biaha atendé reunionnan i te ainda bosonan no logra ku geschilregeling pa e paisnan di Karibe Hulandes. Laga nos skucha kiko Dowers tin di bisa riba esaki pasobra e tabata menester tempu tambe ora ku nan atendé asuntu di geschilregeling kaba. Nan no a logr'é. Awor e parlamentarionan ta sigui bringa pa geschilderegeling i nan i kere mi, den e reunion aki tampoko nan ta bai logr'é. Pa mi e ta un tema ku bosnan mester lubid'é, hal'é for IPCO, pasobra bosnan no ta bai logr'é mientras ku Hulanda su gobierno lo no kier un geschilregeling. Bon, awor ta bin gobierno nobo, pero nos a mira diferente gobierno a cambia caba y nunca geschilregeling a keda concretisa. Pero laga nos scucha señor Dowers ta comenta riba geschilregeling. Bo tin hopi aña prome cu geschilregeling ta papia di democratisch deficit y laga nos ta honesto cu otro sweet. Bo ta kere cu un persona manera Wilders cu den pasado a kere bende e paisnan aki pa un euro na Marktplaats. Bo ta kere cu e persona aki lo ta dispuesto pa papia over di un geschillenregeling y pa regla pa e paisnan haya mas cos di bisa y pa Hulanda haya menos di bisa? Ami ta kere den e cos ey. Mi ta sigur cu mester ba discusionnan al caso pa loke ta trata e relacion den e paisnan. Mi ta kere tambe ta importante pa ora bo ta ora bo tin un cierto derecho bo para p'e. Den statuto awor aki nan tin posibilidatnan pa Hulanda tuma sierto medida kontra diferente paisnan ora ku esaki tin ku ora sierto situashon mester wòrdu koregí. I hopi bia e disputanan ku ta bini kaminda ku ta papia di democratic deficit tin di aber ku esei. Tur bes ku Hulanda a tuma e pasonan ku el a tuma te awor aki nan kontra, en todo kaso kontra nos gobièrnu, Raad van State a fluite terug e bisa Hulanda ku e forma ku basiele no tabata korekto. Ke men, en feite bo tin ku yega na e konklushon ku Hulanda no ta bai give up e posishon ei. Tempu ku mester a tur hende mester a koperá pa nos yega na e ontmanteling, e desmantelashon di Antias, òf loke a resta di Antias, Hulanda a plasterka sierto promesa na e islanan, e no a kumpli kuné. Ta tin tambe sosten di e diferente miembronan di Kamer, di Tweede Kamer, pa a yega tòg na algu mas balansá. I bo ta mira ku na final e no a logra. I mi no ta kere ku mirando e relashon awor aki den Reino, e kondishonnan, bo mira e gobièrnu aki kon e ta aktuando i kon Hulanda ta pone bo e preshon, menas'é kada bes ku ku sierto medidanan. Mi no ta kere ku Hulanda ta bai na e momento aki duna nos mas posibilidat pa por bringa ora ku nan tuma pasonan kontra nos. Ke men, pa ami e geschillenregeling weliswaar bo tin un papia di dje, pero ami no ta mir'el ta un kos ku ta bai pasa riba korte termijn. I mi ta kere ni op lange termijn tampoko. Ke men esei ni ni a korto tempo ni a largo tempo e lo mira un solushon. Tempo ya nos a papia di defisit demokratiko, nan a kambia palabra, nan a disidí ku bin ku geschilregeling pa atendé e defisit demokratiko. I esaki ta un tema ku nos lo keda papia riba dje sin ku tin solushon. Foi tempu di Baba Herdey, promé ku Baba Herdey, un bia un amigu ku Baba Herdey manera. Pega ku otro riba e tema aki. Mi di, Hermano, bo sa ta perde tempu ku e koki pasobra Hulanda bai Hulanda disidí i babo ta bringa e koki ku ku alma i kuerpo manera un leon brabo i i pero e no a logra esaki nunka. Pero mientras tanto Aruba nos a kombersá tambe i Patrick nos a papia tambe ku entre otro Marisol Lopez Tromp e tambe tabata minister den pasado e tabata presidente di parlamento den pasado el a atendé e tema aki tambe durante EPCO. Awel, awor ki laga nos skucha kiko e ta pensa awe riba e asuntu aki. Mester ta komo presidente di parlamento kinan ora ku kasi djes aña pasá nos a yega na un akuerdo. pa ku e geschillenregeling pa promé bes i pa último bes tambe. Ku gobièrnu òf ku parlamentonan? Ku tur e parlamentonan, kual ta algu úniko, paso semper bo por haña e islanan huntu, pero no nesesariamente e delegashon di Hulanda bo ta haña huntu, i esei tabata promé i último bes ku esei a sosodé. I nos a asta firma un akuerdo ku e diferente, bo por bisa parti di un delegashon, pues Hulanda, Aruba, Sint Maarten, Kòrsou, e tempu ei, kontento ku nos a yega na un punto di bista komun riba un tema kon bo ta resolvé konfliktonan hurídiko den Reino ora ku esakinan bati na porta, despues di añas di diskushon i a presentá esaki na gobièrnu, gobièrnunan. I kiko a pasa? Kiko a pasa? Nada. Nan no hasi nada kuné. Anto esei mi ta kere un desapunto grandi. Den vários reunion nos ta referí bèk na e momento aki pasobra kon ku bai bin e ta ta algu pa nos memorabel ku bo por a yega na un base komun kon pa handle ku esaki. I e ta keda dependé tambe di boluntat di gobièrnunan al final. Paso komo miembro di parlamento nos tin un plataforma kinan ku nos ta reuní kaminda ku nos ta bin por ehèmpel ku puntonan en komun, konsehonan, trata problemátikanan dje islanan, puntonan ku por ehèmpel studiantenan ta topa den difikultat akinan na Hulanda etsetera etsetera. Pero esun di geschillenregeling ta un punto ku tur aña t'ei. I e punto aki sobreviví diferente gobièrnunan, diferente parlamentonan. Bo ta yega na un akuerdo i despues tòg e no ta wòrdu ehekutá. Dus esei ta bo por bisa un desapunto e tempu ei. Kon ku bai bin nos plataforma di IPCO ta un plataforma bo por bisa ku e ta un kontakto interparlamentario. Al final ta e gobernantenan ta bin huntu i den nan bo por bisa enkuentronan nan ta ya tambe disidí kosnan huntu, pero nos ta esnan ku ta kambia i adaptá leinan. I esaki tambe ta importante, bo ta wak diferente tiponan di lei awoki mes ful e diskushonnan, por ehèmpel, ku tin riba asuntunan di raft, kuantu tempu un pasa debatí bai bin riba nan, i esei ta uno nèt otro, kaminda ku, por ehèmpel, den e kaso ei bo ta haña ku e islanan por ta. Ta uní riba un tópiko, Hulanda ke algu ful otro, i bo por haña tambe ku Hulanda ku sierto isla ta di akuerdo ku otro i un otro otro isla no. Dus e ta dependé e tòpik. Loke mi por bisa ta ku atrobe, dus e ta tur aña riba agenda, ma mak mei un kantidat di delegashonnan den transkurso di añanan riba e tema aki i e ta un tema ku no ta kita pasobra ta keda semper deseo pa por yega tòg na esaki. Kiko bo ta feel di e Tweede Kamer awe ariba e tema aki of e ultimo reunion? Mi tin ku bisa ku mi tin ku topa nan mañan ainda pasobra tin un Tweede Kamer nobo i esun ku tabata tei no tei mas. Hopi di nan manera bo sa no ta parlamentario mas, nan a bai traha otro trabounan. Muy en partikular esnan ku ta bo por bisa a traha basta huntu ku e gobièrnu aktual na Aruba, entre otro por ehèmpel e. Esnan ku ta di D66 ku ta sostené e, bo por bisa mep, su zusterpartij, nan no t'ei mas. Dus bo ta haña otro tipo di parlamentarionan ku ta hopi mas derechista i ku tin nan pensamentonan i ta mañan, otro mañan nos ta bai topa nan pa promé bes. Pues esaki ta loke ta e pensamento di señora Marisol Tromp riba e tema di geschilregeling. Mester bisa ku manera bo por a mira e diskushon di Rijkswet mes kon hopi polémika tabata tin ku bo ta mira parlamentarionan di mep tabata grita den parlamento ku e di ya bas ku kiko bo ta bai imponé riba kon lucha grandi di di Betico ku kiko ku lucha pa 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 nos a status aparte. Roman, ora Hulanda disidí ku ta pone, ta pone. Nan a pone un Rijkswet riba nan lomba i nan ni ku nan a grita sapatiá. Evelyn kere dun'é un nòmber bunita, hybride, etsetera. Van Huffel a bin baha ku e fe mes i di nos konosé nada di hybride, ta un Rijkswet tin i esei e ta. Pa bo djis komprondé ku ora Hulanda disidí ku nan ta pone, nan ta pone, ni ku bo tin, p'esei nan no ke geschilregeling. Pa komprondé, pasobra ora nan disidí pone, disidí un ko, esei e ta. Pero laga nos skucha tambe señora Mervin Wyatt-Ras, tambe ta un parlamentario ku tin hopi aña den parlamento, a atendé masha hopi reunion di IPKO i Mester bisa tambe ku e tema di geschilregeling tambe el a atendé kuné pa hopi tempu largu den kada reunion. Awor kiko komo ta mira e koki e tema aki? Esei ta un disputa ku nos a tin pa hopi aña i e ta un areglo di disputa i nos tin disputa riba dje. I e ta asina ku awe atrobe nos a bolbe touch e base ku. Nos ta tin un bishita tambe ku na Raad van State unda ku nos a papia ku nos representante di Aruba, señor Andy Lee, ku por sierto mi ta hopi orguyoso ku nos tin un representante manera Andy Lee den e bo ta bisa konstelashon einan, unda ku en bèrdat nos ta trese padilanti ku ainda nos no a sali afó. E ta importante ku pasobra el a yega te na Tweede Kamer, pero na un dado momento lokual ku nos a pensa ku nos lo bai yega huntu no a a surti i ainda e ta riba mesa i e ta bai ta tambe un punto di agenda pa nos por trata riba na EPCO i awoki nos ke tòg stem af ku e otro paisnan ku biaha pasá tòg tabata tin bo sa nos mester tòg uní riba e tópiko einan pa promé ku nos atendé kuné den e EPCO mes. E lokual ku semper nos ta bisa i nos ta purba lucha p'e i kaminda ku un dado momento nos a haya diferente opinionnan i un dado momento na final a bisa tòg ku e advis ku e E organo en todo caso cu mester duna na nos mester ta un bindend advies, ke men na momento cu tin un disputa e mester por wordo trata y un dado momento a wordo presenta tambe na nos e opcion pa e ta e afdeling di bestuursrechtspraak di Raad van State cu por duna un conseho y esaki mester ta un bindend advies. Esey ta ta durante e desaroyo di discusionnan, pero en berdad nos tin. En bèrdat un défisit demokrátiko ku na momentu ku nos tin ku bai tuma e desishonnan ei ta parse ku Hulanda no ta djakuerdo i e ora e kosnan ta keda pará. Esei ta hopi lamentabel i awoki atrobe nos ta sigui bai dilanti kuné, bolbe trese padilanti pa nos por wak pa nos por yega por fin na un akuerdo. Esei pues ta señora Mervin Wyatt Ras, cu ta miembro di parlamento pa partido avp den su entrevista pa papia especificamente riba e asunto aki di e e ley. Speed a lubida kita den aire, el a honka na bay laga nos na mitad aki. Hermano. No, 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 mi ta ey. Contami. Mi ta ey, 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 mi ta ey. Bo no baha hala, Mi ta ey. ruman. No, bo sa ke pasa. Mi sa, pero ruman, e seguridat di e torencho a bin saka nos, di gobierno, di Mark Rutte, nan a bin puntra nos kiko nos ta skinan, pasobra nan ta wak ku nos ta graba hopi ki bandanan. Anto, kiko tin di aber, kiko nos ta bezig kuné? Ora mi sa ta splika e un rato na mi hulandes, portugues, el komprondé, el a komprondé i el a sigui. Gobernador, awe nan a kore ku boso fe Hulanda, ta boso un problema, ruman. No, no. A sali a sali un yonkuman ariba Marco ke kone ke men pa bo sa ayera na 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 ko na gobernador i awe a sali un foi di a sali un foi torentje kore bin di bandanan foi Binnenhof pero Patrick bo mes sa nos tin ku sigui move aki e mi sa si bo mustra na e pueblo kaba kon e hendenan ki ta keiru ki bandanan e otro pasobra nos no por haya nan nos no por haya mep pasobra mep ta keiru mep ta riba un trip nan ta keiru huntu. Ban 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 dal un rondo. Con mi cantica? Nan tur ta cana hunto y nan. Pone imagen pa nan wak no. Esei ta importante. Ban ban pasa un rondo. Nan ta cana hunto y nan contento. Nan ta na Hulanda no bo mes sa. Ta ta unico manera cu nan ta yega Hulanda asina aki pasobra di otro ta ora cu pueblo ta paga. Di otro manera nooit meer. Pero esei te Patrick nos ta keda pendiente kico ta. Si dal bai dal bai. Dal bai. No, nos keda pendiente ki nan for di Hulanda e Marco di Kombe ta bai invita mi bai kome na un restaurant e yama Dong Dong Sushi. Aki nan bo ta djis ki rato bo sa bo potretnan tambe. Asina mi sa e lugar nobo ku a habri na Den Haag e yama Dong Dong Sushi i nan nos ta bai kome ki rato. So Marco di e ta ba duna e hopi plaka pa e bin kome na Hulanda anto e ora e ta bai treat mi. Ya bo sa kuantu tin. Se bin ke resto bek. Bai poko a poko ruman. Bai poko a poko Bin ke resto bek. Bai poko a poko ruman. Haña mas informashon for di boso. Danki Speed i Marco Espinosa einan for di nos madre patria Hulanda. Oyente nos a bai un rato pa e parti komersial i no move nos no ta kla ainda. Jesus ta bek ku hopi mas notisia pa bo relashoná ku e ultimo desaroyonan riba nos isla. Nos a sigui ku mas informe aki rato, pero promé ku mi kontinuá mi ke rekordá bo ku na kampion tin poko piská kòrá di plato ta wardá bo. Skamá habrí, kla pa bo hasa. Nan tin poko mulato fresko fresko tambe, mulato na mochi, nan tin pa bo tambe dorau, nan tin pa bo pikuda. Yega bo tin ku yega, kumpra bo saki piská, bai hasa bo kos na bo kas trankil. Aruba, tene cuenta cu ta bay tin peleanan grandi. Ta tin ya caba diferente di areanan di e pelea aki ta sold out. Y esaki ta bay ta. E pelea e pelea aki ta legend versus legend kaminda Johan Cruz mes despues 12 aña ta bin bringa kontra Josiro Boyé entre otro. Ta bai ta peleanan grandi den e loke ta middleweight belt. Ta bai tin Matador y Pinas e pelea ku mundu ke mira. Ke men ta peleanan grandi ta bai tin den e kompetensia di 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 MMA ku ta bai ta den fin di yüni. Fin di yüni e ta bai ta. Wak bo reserva bo ticket for di awor i kaba. Buska nan e kachinan na D22. Einan bo ta haya e ticketnan. Pasa un rato tambe Ringside y General bo ta haye tambe na tur e ritsa na Aruba bo ta haye karchi di Ringside y General bai buska di bo trempan pa bo no keda afo di e competencia grandi cu ta bai tin dia segun mi 29 di juni. E pelea grandi aki ta bay ta un competencia mas hopi pelea mes. Koke ta un dia grandi caminda box e e bringadornan ta bay tin diesshete pelea. Ta bay ta un locura completo den Entertainment Center. Tur cos ta wordo prepara ya e koke ta bay ta sold out pasobra ya e karchinan ta tin seccionnan di VIP cu ta sold out caba. Wak bo busca di bo trempan tambe pa bo no perde e competencia grandi aki. Kordando bo un rato ariba Ecoson. Ecoson abo, Ecoson tin awor aki e ganga ariba loke ta panelnan solar. Kumpra bo panel solar na Ecoson. Si bo ke mas informashon, bo por paga den kuater, sinku, seis aña, bo por paga full i nan ta handle e pa bo kompleto. Fe ora bo pega e koe riba e dak, e proseso na DTI, tur kos ta inkluí den e preis i nan mes ta handle tur kos pa bo. I bo ta baha bo preis di koriente di seishent florin te ku asta sero. Ti biaha sesenta, sinkuenta florin pa luna. Imaginá bo, esei ta Ecosun su servisio ku tin un ganga speshal awo. Yama nan pa mas informashon, kòmbersá ku nan, laga nan bin serka bo, wak e situashon i nan lo yuda bo. 699 3770 699 3770 ta e number di telefon pa bo haya Ecosun. Gloria ta warda bo! Dikon? Pasobra na Gloria bo por pasa saboria un bon kuminda. Pasa na Gloria saboria PF Chang, Olive Garden, Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, Fo'i Trempan, Starbucks ta warda riba bo. Bo por sinti einan ku bo iPad, bo laptop, wari hendenan bin saka bo, kombersá un ratu, dal bo kòfi, meet ku hende einan, bin wak bo movie. Tambe bo por haya na Gloria y Gloria Market tambe ta ei pa bo. Gloria Market ta warda riba bo pa asina abo por cumpra tur loke bo mester y cosnan di calidad, cos bon. Un bon regalo tambe bo duna un hende. Bay bishita Gloria Market, ora bo tende den bo ta bira loco, kere mi, bo ta bay gusta e cosnan cu tin e dennan. Smart System Security tin e alarma y camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. Pasa bishita Smart Systems, yama nan 588 4259, nan ta pone un panel pa bo. E panel aki tin un camera. Na momento cu abo primi cu bo tin un emergencia, sea e tin smoke detector tambe y tambe e camera ta bay on, nan ta manda nan patruya mesora na bo cas. Y nan tin sistema di alarma y camera di seguridad tambe. 588 4259. Island Finance. Abo tin un deseo, bo ke hasi algo, bo tin un nesesidat, ta bo chèns. Te ku 30 mil florin, Island Finance ta fia bo pa bo kumsa un negoshi, kiko ku bo ke. Esei ta Island Finance. Bai saka nan na un di e kuater branchnan i nan ta kla pa yuda bo. Oxi Plus ta ei pa bo ku e sèmpelnan ku nan tin pa bo i bo por bishitá nan Awe i kumpra bo Oxi Plus kòrda bon ku na Oxi Plus na Botika Dakota i Botika Paradera bo ta kumpra bo Oxi Plus na Botika Paradera i Botika Dakota i bo ta haya extra sample. Probechá e siman aki na un dje dos botikanan aki i riba oxiplus.nl na Hulanda tambe nan tine pa bo. Aruba, mi kier a bisa bo tambe ku ta bai tin un kompetensia di bokseo. E ta bai ta e World Cup Sports Contact 18 pa 21 di yüni. E ta bai ta. Anto mi kier a bisa bo tambe ku dia 22 tur kos ta bai ta den Centro Libertador Betico Croes na Santa Cruz. 22 di juni tin un pelea tambe di boxeo entre Venezuela y República Dominicana, ademas di mas pelea ku ta bai tin. Bo por reserva awe kaba, paso di 18 pa 22 ta bai tin kosnan bon ku e World Cup Sports Contact, anto bo por reserva na 593 7430 òf bo karchi ta obtenibel na Pay Punt Away, Manuelito Sports Bar y Hamaca Cabey, Hamaca Café tambe nan ta warda ariba bo. Kooiman ta habri shet or di mainta ku su drive-thru y bo por kumpra tur loke bo mester ku ta material di karpinteria òf otro kosnan ku bo tin mester. Paden si abo ke hasi un bunita hardin, nan tin tur kos pa bo hasi un nechi hardin. Bo ke traha un baño nobo, nan tin modelonan di diferente baño, fèrf i hopi kos mas tin na Kooiman. Bishitá nan, arma bo kas paden i pafó ku Kooiman, ku ta keda riba Wativos Boulevard. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Kaba ku tur insekto. Fruminga ta kome bo matanan? Ha, wèl, bai bo ta haña un insektisida spesial den su bòter, bo meta spuit'é. Bo ta spuit'é, anto tur fruminga e ta kore kuné i bo ta skapa bo matanan na man dje fruminganan brabo aki. Kòrda bon ku Digicel ta kontinuá ku su Summer Cash Splash Campaign ku ta bèk. Sí, pa bo partisipá, bo por gana mil florin tur dia. I bo tin ku top up kualke montante, aktivá kualke plan, postpaid plan aktivo i switch sim òf eSIM. Esei ta e kampaña. Tambe Nagico tambe tin un kampaña kaminda bo por pinta e outo di futuro ku e kolornan bèrdè dje paraplü di Nagico. E kampaña aki ta konta pa adulto i tambe pa mucha. Ke men sinku ganadónan ta bai saka. Kuminsá bai riba nan página, bo ta haye, bo ta pinta e outo nèchi, anto entreg'é i nan ta bai saka e ganadónan pronto. Ke men kompetensia ta on for di mei te ku promé di yüli. Post Aruba NV. Abo tin un kompania, anto bo mester servisio di bode i kurir? Ami ta invitá bo pa bo tuma kontakto mesora ku 592 0804. Laga Post Aruba NV. hasi e servisio di kurir i bode pa bo kompania, un servisio korporativo. Blossoms, Kome dushi kome bon na Blossoms. Basi aña, invitá bo amigunan. Bo por sinta na un mesa ku mas o hende, mas o ménos, segun mi, dies hende, e mesa di tempiyaki, òf diestres hende, nan ta kushiná bo dilanti, nan ta entretené bo, bo tambe ta kushiná, kibra webo, bòlter kos, pasa ratu dushi i kome bon na Blossoms aya na South Beach. Un seis sinku ta e number di forenses. Aki bo tin ku yama na momento ku bo ta envolví den un aksidente ku bo vehíkulo. Bo ta yama un seis sinku i nan ta bin dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. A to Z, Temporada di orkan, biento fuerte, abo dak mester ta bon sigurá. Laga e profeshonalnan di A to Z bin atendé ku bo dak. Si bo ta sinti ku tin zen ta bati òf dak ta ronka, hermano no laga e koi bira un problema pa despues bo keda sin dak riba bo kabes na bo kas. Yama nan awe, 7 41, 48 10. Laga nan bin atendé bo dak di kas. I nos ta atendé tur tipo di dak. Kòrda bon. Atco Heavy Equipment, si abo ta tin un kompania abo tin ku move un container di un lugar pa otro, nan tin ekiponan spesial ku ta lanta e container bai kuné bah'é kaminda ku abo kier. Tambe nan tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné. Esei tambe ta posibel ku e servisio di Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba ta e kas di Sit on This. Sit on This ta un stul di ofisina ku bo por sinta oranan largu. Añanan largo trahando, sin ku despues bo bai ku penshun, bo lomba tin daño. Pasobra e ta un stul traha spesial ku ta kuida bo lomba tambe ora bo ta traha oranan largo sintá na bo desk. Bai na Frankrijkstraat, na Office Systems, i nan tin un personal amabel pa yuda bo i nan ta bende tur kos ku bo mester tambe pa bo ofisina. Bai bishitá nan, nan ta warda bo. CarQuest, Si abo ke service bo auto, CarQuest ta warda bo pasobra nan tin Tur loke bo mester pa service e auto. Oil filter, air filter, azeta, bateria, tapijt pa auto, kosnan pa hunta paden, mantene bo auto, hunta riba e taira, wiper, tapi wiel, yega na Carquest. Si bo tin un vehiculo cu no ta coriendo pasobra bo no por haya pieza na Aruba, nan ta order e pieza pa bo tambe na Carquest. Nos ta warda bo na Piedra Plat. Fast Ticket and Branch. Abo ke bai biaha? Bo ke book un ticket? Bo no sa kon ta hacié online? Awel, bo ta bai na Fast Ticket and Branch, pariba di Digicel, o pabou di Digicel, pariba di Wendy's, einan personal atento ta atende bo personalmente, y si bo tin cu haci cambio mañan, na ultimo ora, nan ta yuda bo tambe pa haci e cambionan cu bo ke haci ariba e ticket. 583-5353 ta nan number di telefon. Ecogas tin e boter di gas. Sí, Ecogas tin e boter di gas. Nan tin un drive-thru na Tanki Flip. Pasa bentana, paga, bai un tiki patras, nan meta saka e boter bashí, Oswin Felipe ta saka e boter bashí, pone un boter yen pa bo. Esei ta sosodé tambe aya na San Nicolas, patras di e ex planta di refresco. Ecogas ta warda bo. Pueblo contento cu e presencia di Ecogas. Y cu ora pasa campeon te cu tres or pa busca bo pisca cora di plato y bo otro piscanan. Nan tin un variacion di pisca. Bay busca di bo fresco fresco pa bo saborea hunto cu e siboyo pica tempera. No move! Keda bo ei mes. Nos ta continua djis aki rato cu mas informe. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Aruba, Den luna di juli, vakansi grandi, Expiritours hunto cu Facilito ta hiba bo Colombia. Sí, bishita varios ciudad pafó di Bogotá pa asina disfruta di naturalesa y tambe aventura, bishitando entre otro Guatavita, Ráquira, Tabio, Teño, Tequendama, Villa de Leyva, Zipaquirá y hopi mas. Lo tin diferente actividad cu transporte inclui, desayuno inclui y diferente evento, entre otro un welcome party cu DJ, un closing party cu DJ y hopi mas. E fechanan exacto lo ta djaweps 11 di juli pa djaweps 18 di juli. Nos lo ta bulando buelo directo pa Bogota y cu transporte lo move pa e diferente ciudadnan. E estadia lo ta comparti den dos ciudad, tanto un hotel campestre den Guatavita y tambe un hotel moderno den Chia. Tuma contacto cu Expiritours pa mas informacion pa asina bo tambe ta parti di e tremendo trip aki pa Colombia. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Aruba Victory Extreme Fighting Championship ta anuncia Shete pelea confirma! Un anochi cu tres title fight directamente for di Paraguay, Federico Torres ta bay topa for di Aruba, The Golden Boy Clayton Raven y nos co-main event djanochi directamente for di Santo Domingo, Carlos El Matador Matos enfrentando for di Aruba, Damian Baba Yaga Bina y nos main event djanochi, Johan Duende Cruz enfrentando Josiro The Bull Buyey pa bo mesanan VIP na D22, e parti general y ringside na tur e rings aki na Aruba. Aruba, nos ta warda bo dia 29 di juni pa e evento di MMA di mas grandi di aña 2024. Welcome to VXFC. Si bo sa ora bo a manda mi busca e mucha muhe na e plaza, mi a bay busquele, pero ata mi pildo. Bebe esun di mi. Si bo sa pasobra cu e Oxyplus ki ta asina bon cu ni mi bril mes mi no ta usa mas. Berdad? Wak mi pia con nan ta move despues que tabata tur stijf, awor ta move tremendo, ta Bon, trae no? energia, tur cos. Mama, bo sa e bebe o pildo? Danki mi yu. Di nada mama. Na tur botica rond Aruba. Nos tur ta bebe Oxyplus! Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Impact Hub Aruba, University of Aruba, Chamber of Commerce Aruba, and the Ministry of Economic Affairs presents OSTA 200 Incubator. Join OSTA 200 Incubator. Turn big dreams into your reality. Whether you're starting a new business or expanding your existing company, enroll to gain knowledge and get a chance to win a startup or scale up funding. Visit osta200.com for more information on how to enroll. Powered by Web Aruba NV, Setar Aruba NV, the Aruba Tourism Authority, and CNO. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, pavers, cu bo por yena un diescinco yard of un binti yard completo, e baki ta completamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa controla si tur cos ta ok y nos ta deliver e baki pa bo. Yama nos na 594 3757 y Mister Bucket ta e mas cerca di bo. Apera dos or mas 42 minuut djaluna Horacio Oduber Hospital a selebrá 25 aña di e Center for Advanced Wound Care, antes konosí komo Wond Poli. Durante e oranan di mainta inaugurá e Open House dediká na e 25 añanan di e departamento aki na tur ku a forma parti di e éksito aki. E inaugurashon a tuma lugá den presensia di Ministro di Salud Públiko, señor Dangui Oduber, huntu ku e hunta di direktiva, di hospital, Jacob Vroegop y Gregory Cruz. Tambe no por a falta e ekipo completo di e departamento invitadonan special, na unda cu señor Ezer Siliey y Dòkter Percy Houkanyu a haña e debido reconocimento mirando cu e tremendo idea aki a surgi for di nan y esaki tabata for di aña diesnuebe nobenta i nuebe. Welkom na e selebrashon di 25 aña di eksistensia di Center for Advanced Wound Care. Innovation, Dedication and Healing. Un bunita manera pa deskribí e logro aki di 25 aña. Wel, awe nos a selebrá e 25 aña di One and Poli. Eigenlijk Center for Advanced Wound Care di aña 1999 ku el a wòrdu fundá dor di Ezra i Percy Canyu. Awor aki nos tin algu ku eigenlijk no pa Aruba so pero pa Karibe ta hopi grandi, algu ku bo ta trata heridanan no simplemente simpel pero kompliká tambe. Dor di esei pashèntnan por bai kas mas lihe pasobra nan por haña e kuido akinal. I bo ta wak den e 25 añanan. Ami mes for di 2014 m'a drenta den, pero bo ta wak tambe ku eigenlijk e tabata un trein ku tabata kore kaba, djis ku m'a fine tune trese sierto kos nobonan i novedatnan ku ta hopi importante den herida, pasobra tur aña kosnan ta kambia tambe i bo mester keda bij i ta p'esei ta hopi importante tambe pa nos keda ku un team. unda ku nan tambe sa kon pa trata e heridanan i pa asina ku nos por kura hopi mas pashènt. Ántes hendenan den hospital ku herida tabata keda hopi largu te ku ora e herida kura i pa nan haña tratamentu den herida. Awendia e kamanan ta asina skars i pa tin mas kama available nos tin di ora pa manda pashèntnan mas promé kas pa asina nan por keda ku e tratamentu na poliklinika pa asina otro pashènt por drenta pa por haña tratamentu. Sigur un momento hopi spesial. Un momento spesial pasobra Wondenpoli ta selebrá awe 25 aña di eksistensia. Un sigur un bunita trayektoria di tur esnan ku a traha i duna servisio na nos aseguradonan. Dank dan ook aan alle mensen die dit mogelijk maken. En dat is het team, het team van de Wonderpoli. Zonder jullie zouden we hier niet staan, zonder jullie zouden de mensen niet die hele goede zorg krijgen. En dat dat kleine ideetje van Ezzard, dat hij 's ochtends wakker werd, of misschien droomde hij onder de douche ervan, dat hij op een gegeven moment dacht, hé, hey, we moeten iets, want we moeten iets voor onze patiënten, want die namen bedden in beslag. En die bedden hadden we niet, toen niet, en nu eigenlijk nog steeds niet. En dat hij naar Percy ging en Percy zei van, ja, dat is een goed idee. Maar doe het vooral even zelf, want ik heb die tijd nu niet en als het jouw idee is, dan weet je vast hoe het ging. En zo gebeurde het. En eigenlijk met een paar mensen zorgde hij ervoor dat dat hele mooie centrum uiteindelijk er kwam te staan. En ik denk dat niemand had verwacht hoe succesvol het zou zijn. En dat na jou eigenlijk Percy het omarmde en dat Percy het weer teruggaf aan jou toen jij directeur werd. En uiteindelijk Yuri het overnam en het heel groot maakte. En uiteindelijk staan we hier. Mi gradisí eigenlijk full e team, full e team ku tur dia dedikament, ku dedikashon i pashon nan ta hasi e trabou. Ami ta un solamente un pida, pero e team forma rond di mi ta esei ta e team mas importante ku ta nan ta i tambe esunnan penshonadonan ku antes tabata traha akinan ku a funda tambe e Wonderpoli. Mi ta hopi gradisí na un i tur. A bira dos or mas 46 minuut ku ta ora eksakto ki nan den studio. Un pabien speshal pues na e dos personanan ku ta tras di e wondpoli ku awe tur dos ta ku penshun, Dòkter Houken Yu i Ezra Siliey ku tabata un di e ultimo direktornan tambe di nos hospital. Awendia ta ku penshun. Pero e por mira atras na 25 aña pasá lo kuminsá algu ku a krese bira un departamento esensial pa hospital i pa maneho di heridanan. Ta un parti importante. Nos tin ku menshoná ku e siman aki ta e siman ku Aruba Marriott Resort ta dediká eksklusivamente na su empleadonan. Ta un di e hotelnan di mas grandi na Aruba i komo tal tin por lo ménos 1300 trahadó registrá riba nan sistema di payroll. Ke men nan tin 1300 trahadó direktamente den servisio ta sin konta esnan ku ta bini via kontratista. E 1300 trahadónan i tur e siman aki ta den un lus di selebrashon pasobra ta e Associate Week i den e kaso aki a organisá diferente evento sosial, deportivo i asta kulinario pa asina pone un lus, pone nan den un lus i selebrá ku nan i pa nan sa, di akuerdo ku gerensia di Marriott, ku nan ta e aset di mas importante di e hotèl. Esta e nivel di servisio ku bo tin ku brinda na bo huespednan tur dia. Bo ta tene kuenta ku nos ta papiando di tres hotèl grandi ku ta resultá riba e e komplekso, e kompleks, e kompleho di Marriott. Bo tin e Marriott Resort ku ta e promé, esun ful na serka di Ritz Carlton. Esa e unda e kasino ta, esei ta e Marriott Hotel. Pero banda di dje tambe bo tin Marriott Ocean Club i bo tin Marriott Surf Club. I huntu e trahadornan e siman ki a habri ku un evento ku na Aruba e no por bai robes. Esaki ta un truck event ke men un snack truck event. Nan a pone kuater snack truck den parking lot anto bisa snack trucknan entrega e trahadornan kiko ku nan ke hotel ta paga. Awel ruman, no tin nada mihó ku snack truck. Pasobra como i riba dje ainda nan a bin esun di poffertje tambe ku ta pone ku hopi hende. Ami ta un di nan ta sali for kas bai te na e e luga banda di gusto pa buska poffertjes. Esei tambe ta tin. Ke men un selebrashon kompleto ku lo kontinuá henter e siman aki. Bon, awe nos ta kuminsando ku e Appreciation Week pa tur nos asosiadonan i nos ta kuminsando awe ku un Food Truck Festival i nos ta regalando tur asosiado un dry fit shirt pa pa apresio i e food truck tin diferente tin kuatro food truck akinan awe available i poffertje i tur ta gratis pa nos asosiadonan. Nos tin en total awor aki 1300 asosiado riba nos payroll. Mañan nos ta bai kuminsá ku un bingo, Neon Bingo Event. Nos tin ongeveer 400 asosiado ku a sign up p'e pakte kowoki. Nos ta bai duna, ta bai tin breakfast americano pa nan, ta bai tin hopi premio mañan i tambe atardi nos ta bai duna serve na nos komunidat. Nos ta bai yendo na pavilion, nos ta bai hunga bingo ku nan tambe, nos ta bai hasi facelifting i tambe nos ta bai hasi gardening einan komo community service ya ku Appreciation Week semper un dia ta wòrdu dediká pa nos duna bèk na komunidat. Pa e siguiente dia nos tin e Global Running Event, ta bai tin 5K ku 10K running pa nos asosiadonan i nos ta bai tin tambe Crazy Bowling e anochi i pa su siguiente dia nos ta bai tin kon ya metro e paintball i nos ta bai tin un overnight event na Goza Bar pa tur nos asosiadonan ku ta traha anochi, esei ta bai kuminsá 12 or pa 3 or di mardugá. I nos ta bai kaba e evento ku un grandioso car rally, e ta e Family Day, e dedicated pa tur famia, tur asosiado i na yunan, nan pareha òf un un familiar por bini join nos car rally ku ta kuminsá tres or di atardi i ta kaba seis or na Balashi Beer Garden i nos ta bai tin buleria te ku nuebe or huntu ku Dino John pa e tur asosiadonan pa nos tin e closing event. Esei pues ta e Rutlin Thijssen, e ta e Complex Director di Human Resources na Aruba Marriott Resort and Stellaris Casino. Un pabien na e hotel aki ku ta trese un kantidat di benefisio, tin hopi benefisio pa e trahadornan i awendia mirando e situashon di kambernan di hotel i mas desaroyo ta pone ku e asset mas importante ta keda bo trahadornan, pero ta bira e asset tambe mas dificil pasobra ta bin mas hotel, ta bin mas proyecto, mas desaroyo i abo tin ku zorg komo hotel pa bo duna bo trahadornan un bon trato pa nan keda serka bo, pasobra hopi facil e trahadornan ta bai laga bo. I den e kaso aki bo ta ripará ku Mary ta hasi su máksimo esfuerso pa mantené trahadornan mas kontentu posibel i ku no ta bira solamente un trabou, pero ta bira un famia. Ta un di e poko hotelnan ku ta traha ku vijfdaagse werkweek, bo tin dos dia liber pa siman i tambe nan tin hopi benefisio pa bril, pa pa ayudo sikiatriko si bo mester, dentista, dus nan tin benefisio. Aparte ku desèmber trahadónan ta haña un dertiende maand, bo ta kobra dos salario. Masha poko hotel tin esei. Mèri ta un di e pokonan ku tine i ta brinda e trahadornan aki hopi oportunidat. Si abo tambe ta buskando trabou, Mèri ta buskando trahadó ke tu bai apliká online òf bishitá nan departamento di HR i asina bo tambe bo forma parti di e famia grandi di Marriott. A bira dos or mas 52 minuut oyente. Nos yega na e parti final di nos informenan pa awe ku nos ta djaranson dia 5 di yüni di aña 2024. Nos ta konsiente ku tur mèrdia bo tin vários opshon unda pa bo sigui bo notisianan di serka. Ta p'esei di kurason nos yama bo danki i nos ke pa bo sa ku nos ta apresiá ku apesar bo tin tur e opshonnan pero tòg bo ta klabá manera bolo pretu na bruid pa bo sigui Enfoke di serka atrabes di bo guia 88.9 atrabes di e página di YouTube òf e página di Facebook di 24ora dòt kòm. Pasa un felis atardi bai poko poko. I mañan merdia invitashon ta pa bo sintonisá nos n'e mesun ora i n'e mesun emisora. Te mañan.